taʻengata ʻe ʻAfiona. ʻOku mau ʻunuʻunu mai he houa ko eni pea mo e loto fakafetaʻi. Fakamālō taʻetuʻutuʻu homau loto mo homau laumālie ki he ʻAfiona. Ko e ʻuhinga ko e ʻofa taʻefilifilimānako. Lavea ʻemau moʻui he houa ko eni. Mau ʻi heni ai ke fakahoko ʻa e polokalama Letiō Moʻoni kuo fai hono palani ke fakahoko ʻi he houa ko eni. ʻOku mau fakaafeʻi fakamātoato ho Laumālie. Fakamolemole, hifo ʻo tataki kimautolu. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi fokotuʻutuʻu polokalama naʻe ʻoku ke fakahoko. Mau fakahoko ia he laumālie ʻo e fiefia, laumālie ʻo e melino. Laumālie ʻoku hangamālie, ʻi he langa fonua ki homau kiʻi fonua ko Tonga. ʻOku mau kole ki he ʻAfiona ke tāpuekina fakafoʻituitui ange kimautolu, tautautefito kiate kinautolu ʻoku feilaulau honau taimi, ke nau fanongo mai he ngaluope pea mo e ngaluʻea, polokalama te mau fakahoko. ʻOku mau kole fakamolemole ki he ʻAfiona Tamai Hēvani. Ngaahi tōnounou he fakafeangainga ʻemau moʻui fakaʻaho ki he ʻAfiona. Fakamolemoleʻi muʻa kimautolu ka ko e lotu mo e hū ʻoku mau ʻoatu. Huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tulou, tulou pea mo e poutūloto ʻo e ʻunivēsi. ʻOku ne aoniu ʻa e ko ena pea mo e ko eni. Ko e ʻOtua taimi, ko e ʻOtua ʻitāniti. Ko e ʻOtua ʻoku punou ki ai ʻa e tangata pea mo e fefine ke tala ʻa e fakafetaʻi, ko e ngaahi tāpuaki ʻoku lilingi ʻi he ʻunivēsi pea lave ai e fonua ko Tonga. Tapu pea mo ʻEna ʻAfifio, Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo e Onoʻi Kuonga, ko e laukauʻanga ʻo e tangataʻi fonua Tonga, kae ʻumaʻā e fefineʻi fonua Tonga. Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, ko e fehuhu ʻa e fonua he Onoʻi Kuonga. Tapu pea mo e Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā e houʻeiki nōpele fonua. Tapu atu pea mo e ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā e houʻeiki minisitā. Tapu ki he Sea Fale Alea, kae ʻumaʻā e houʻeiki fakafofonga Fale Alea. Tapu atu ki he kau palesiteni ʻo e ngaahi siasi, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau. ʻOku fai hono hapai hake ʻo e fonua ki he ʻOtua, pea mo uki e kakai ke nau tauhi ki he finangalo ʻo e ʻOtua kae monūʻia Tonga. Tapu atu siʻi kau tauhi fonua kae ʻumaʻā haʻa matāpule. ʻAofaki atu he ʻa e tala fakatapu ʻa e netiueka ʻIkale Vākai ʻo e ʻUnivēsi. Telia siʻi kau pule fakavahe kae ʻumaʻā e kau ʻōfisa kolo. Pea mo e Tonga kotoa pē ʻoku mou ongona he ngaluʻea ʻa e polokalama ʻa e netiueka ʻIkale Vākai ʻo e ʻUnivēsi, mei he Letiō ʻa Sylvester Tonga, pea mei Nuʻusila. ʻOku tau fiefia ke tau aʻusia mei he ʻaho ki he ʻaho. Ko e meʻa mahuʻinga ʻoku tau fiefia ai, ko e kei ongona mai ʻoku kei hao pē ʻa Tonga ʻi he COVID-19. He taimi tatau pē, ʻoku mau fiefia ke kei talaki ʻa e pole ʻa e kau tangata ʻoku mau fokoutua ʻi he ngaahi fonua muli, kae toka atu homau loto pea mo ʻemau ʻofa ki hotau fonua tupuʻanga. Hangē ko Haʻunga Finau Kioa, ko e fakafofonga ki Vavaʻu 16 ki he faʻahitaʻu Fale Alea, ʻa ia ʻoku fai hono fili ʻo e kau fakafofonga ʻi he Nōvema e taʻu ni. ʻOku ʻikai ke malava ʻe heʻemau ngaahi lea ke tatala loa ʻa e lotoʻi Tonga ʻo e kau tangata ko eni. Neongo ʻoku ʻikai ke tau kau fakataha ʻi he pō ni mo Siua Taufa, ka ʻoku pole ke ne fakafofongaʻi ʻa Haʻapai 13. ʻOku ʻikai ke tau kau fakataha he pō ni pea mo ʻOfo Niumeitolu mei ʻAositelēlia, ʻOku ʻikai ke puli ha taha ʻa Toketā ʻOfa Nimeiotolu, ka ʻoku pole ke ne fakafofongaʻi ʻa Tongatapu ʻuluaki. Kae ʻumaʻā foki ʻa Mateitalo Mahuʻinga, ʻoku mou maheni ai ʻi he polokalama ʻa e Netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi, ʻoku pole maʻa Tongatapu 7. Ko ia ai ʻi he efiafi ni, ko ʻetau polokalama ʻoku ʻikai ke liliu. ʻOku kei tuʻutai ʻa hono fakamanatu ki he Tonga kotokotoa pē, ʻi muli pea ʻi Tonga foki, ko ha puleʻanga feʻunga mo hotau vaivai. Ko e puleʻanga tuʻi konisitūtone faka-Kalaisi. Ko ia ia ʻa e meʻa ʻoku taukaveʻi ʻe he Netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi. Pea ʻi he faingamālie ko eni ʻoku tau maʻu fakataha ʻi he letiō mei Nuʻusila, ʻoku mau fiefia ke mau fakamālō kia Silivesita Tonga koeʻuhi ko e faingamālie ko eni. Pea mau fakaʻamu ange pē, houʻeiki mo e kāinga, ko e ngaahi meʻa te mou fanongoa ki ai he pō ni, ʻe lava ke mou fai tuʻutuʻuni, ke mou fili ʻi he kau fakafofonga ʻe moʻoni te nau hū ki he Fale Alea ʻo Tonga, pea manatua ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke sola kiate kimoutolu ʻa Tēvita Ngaloʻafe Toafa. He pō ni ʻoku ʻi ai e tangata ʻoku kau mai ki heʻetau Netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi, ko Sione Fotu. Ke mou fanongo mai ki ai ʻanai, koeʻuhi ko e polokalama ʻoku fokotuʻutuʻu ki he ngaahi meʻa ke tokoni maʻa e ngaahi fāmili ʻi Tonga. Ka ʻi he taimi ko eni, te u kole kia Tēvita Ngaloʻafe Toafa ke ne tā ʻuluaki he meʻa ʻoku angamaheni ki ai ʻa e polokalama ʻa e Netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi. Houʻeiki mo e kāinga, Tēvita Ngaloʻafe Toafa. Mālō Tēvita. Mālō ʻaupito, mau malanga. Pea ʻoku ou kole ke u muimui tōpikoi atu he fakataputapu kuo aofaki he kamataʻanga e polokalama ko eni, kae fakahoko e fatongia. Ko e fatongia pelepelengesi ʻo e efiafi ni ki he motuʻa ni, he ʻoku ou lave ki ha kiʻi mataʻikoloa, ko e kiʻi foʻi siueli ʻe mafu ʻe Tonga. ʻOku ou tui naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe tautolu ʻe kau hono tā hono maka, ka ʻoku tau taʻimālie ʻi hono fiefia pea mo hono ngeia. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ki Haʻa Vavanga mo kinautolu ʻoku fanongo he ngaluʻea. Telia naʻe ʻi ai ha tapaekina ʻe uesia ai hoʻomou fakakaukau, ka ko ʻeku lea hangatonu pē mei he anga hoku loto. ʻIkai ke u hanga ʻo fakafofongaʻi ha taha, ka ko e anga pē ʻeku ʻofa ʻi hoku kiʻi fonua, pea mo e meʻa ko ia ʻoku ou tui, ko e mataʻikoloa ia, ko e fakaʻilonga ia ʻo e makehe ʻa Tonga. ʻOku ʻikai puekiʻi ngofua ha monuka talanoa pe fakamatala, koeʻuhi ko ha hūhū mama ʻo ha hisitōlia pākakala. He naʻe ʻikai paki mo talaha ʻa hono faʻunga mo hono tala, ka naʻe foeata mei Maʻananga ke telekaki masani laulōtaha. Ko e pule fakatuʻi ʻo e puleʻanga Tonga kuo fehuʻia ʻe he kuonga. Ko e hā koā ia hoʻo poa, tangata Tēvita Toafa, hoʻo tā fola he ngaluʻea ʻo sania mo tukuhekina ʻa e pule fakatuʻi ʻo Tonga, lolotonga ia ʻoku nofo ʻuluʻakaua ʻi muifonua ʻa e kakai ʻo e fonua? Ko e ngaahi ngahau ia kuo fana ʻaki e motuʻa ni, pea ʻoku ou feinga ke fai hano kakauʻi ʻi he mōmeniti ko eni. Ko e hā koā ia hoʻo poa, hoʻo tafola he ngaluʻea ʻo Sania mo Tuʻuhekina, ʻa e pule fakatuʻi ʻo Tonga, lolotonga ia ʻoku nofo ʻū ʻakaua ʻi muifonua ʻa e kakai ʻo e fonua. ʻOku ou tui naʻe toki fanauʻi mai pē kitautolu ia kuo ʻosi takafau. Pea pule fakatuʻi, ʻa e pule fakatuʻi ia ʻi Tonga ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai toe fehuʻia ʻa e mahuʻinga ʻo e pule fakatuʻi ʻi Tonga ni. ʻO hangē pē ko e fuʻu mahuʻinga ʻo e ʻea ki heʻetau lava ʻo mānava. ʻOku ou laukau ʻaki ʻa e puleʻanga fakatuʻi ʻo Tonga. He ʻoku mei he fisi mei muʻa mo e momofi longoʻotua ʻo e tuʻi ʻo Tonga, ʻoku afu kinamonū ai e fonua, ʻo ʻikai makatuʻunga ha mālohi fakalao, ka ko e naua ʻoku ʻikai ʻufikaua ʻo e malungahu pule ʻa e ʻOtua. Pea mahalo ko e neʻineʻi ia, kuo teʻeki toe ongona pe mātā ai ha toe fakaheketa, pe ha fakautu kakai ʻo e polopolo, ʻinasi, fakahaʻa mo e fakafonua. Kuo sina uasilaʻā e Haʻa Tuʻi ʻo ʻOtu Tonga, talu mei he fakatauʻatāina ʻa e ʻUluaki Fā. Kuo heʻeki toe ʻi ai ha kafikafiu ʻa e kakai ʻo e fonua, tuku kehe pē ʻa e ngaahi fatongia ʻo e sōsiale taufatunga fonua, fakafonua, kae talaʻehai ʻoku fai ha militelinga kounafua, ha fatongia ke moʻua. Kae ngata pē he loto fili tauʻatāina, fiefia, ʻaufuatō, tokaʻi mo e loto mateaki, koeʻuhi ke mahino hotau hala kāinga, pikinga mo e ʻulu hotau tuʻunga. ʻOku ʻi ai pē ha fakatokanga meʻa ʻi he moʻui ʻa e motuʻa ni, ʻo fekauʻaki mo ʻeku tui ka vehe, ʻo fakamamaʻu ki he pule fakatuʻi ʻo Tonga, mo hono mana moʻui ʻoku kei ola ai hotau fonua, pea ʻoku ou tui, ko e meʻa tohoaki moʻoni ia ʻa Tonga. Ko e kei tokolahi pē ha kakai ʻo e fonua, ʻoku nau ʻofa mo fakaʻapaʻapa ki he tuʻi ʻo Tonga, ka ko Tupou Ono ʻo e lolotonga. Kau fai pē ha kiʻi talanoa kiate kimoutolu he meʻa ko eni, ʻo fekauʻaki mo ia. ʻI ʻAmelika ni, ko e toko 65 miliona e kau muimui ʻa President Trump. ʻI he ngaahi māhina kuo hili ange, ʻoku ou fakatokangaʻi hake ha foʻi ʻata mo ha foʻi faitā ʻo ha fuʻu kakai tokolahi ʻoku ʻasi mai ʻa e ʻīmisi ko Trump. Pea ko e foʻi lea eni ʻoku pehē mai, "Not my president. Not my president." ʻOku haʻu e kiʻi fakakaukau ko eni kiate au he efiafi ni mo e fakakaukau ʻoku pehē ni. Meʻa ni nai ʻe maʻu ha foʻi tokotaha ʻi Tonga. Meʻa ni mai ʻe nai ʻe maʻu ha foʻi tokotaha ʻi Tonga ʻoku ʻe lava ke pehē te ne lava ʻo fai foʻi lea ko ia, "It's not my king." Ke tapu ange pē pea mo ʻEne ʻAfio, ke ʻi ai ha taha ʻe tuʻu mo ʻene fuʻu pena ʻi Tonga pea ne tohi ai, "King Tupou the Sixth is not my king." ʻOku ou tui pē ʻe lava ia ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe. ʻI he kau palēmia, kuo u ʻosi sio au ia, neongo pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha pena. Ka ko e anga ko ē fakafōtunga, kuo ʻosi hangē pē ʻoku pehē mai, "Not my prime minister." ʻOku ʻikai ko e palēmia. ʻOku pehē e kiʻi fakakaukau ʻoku ou ʻoatu. Meʻa ni nai, ʻi ai ha taha ʻi Tonga. Neongo ʻoku ou ʻiloʻi, pea ne u fanongo he ngaluʻea ni ʻa e kakai ne tō lulunga ʻenau ngaahi lea ki he tama tuʻi. Ka ʻi heʻeku ongoʻi ko ē ʻaʻaku, kapau te u fehangahangai mo e kakai ko ia ʻo ʻeke ange, ʻe lava ke ke pehē mai, "It's not my king, he is not my king"? ʻOku ou lava pē ke u tui, heʻikai ke nau lava fai pē. He ʻoku mālie ʻaupito ʻeku sio he sōsiale mītia, ʻa ʻeku sio ki he fotu ʻa e tama ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe. Ka te sio ai pē ki he Tonga ʻenau punou mo ʻenau fakaʻapaʻapa. Pea ʻoku ou laukau mo fiefia ai. Pea ʻoku tuʻunga pehē pē ʻa e kiʻi fakakaukau ko ē he efiafi ni he fakatalanoa. ʻOku ou tui au heʻikai ke ʻi ai ha Tonga ia. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha Tonga ʻoku pehē, ka ʻoku ʻikai ke u tui ʻoku lahi. ʻI he vakai fakatokangameʻa ʻa e motuʻa ni, ʻoku ou tui ko e tama tuʻi ʻo e ʻaho ni ʻa Tupou Ono, ʻoku ʻikai tuʻutuʻu fili ia pe fakafepaki ki he temokalati. Ko e anga pē sio pē ʻaʻaku. Ka ʻoku ne poupou mo fakangalipotoʻi e temokalati ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe. ʻOku ou tui au ia ko e, our monarchy is not a threat to democracy. However, in many cases, he enhances democracy. Pea ʻoku ou tui au kapau naʻe ʻikai ke lākoifie lelei e tama ki he temokalati, kuo ʻosi ʻasi pē. Ka ʻoku teʻeki ai pē ke u fanongo au ia, kuo ʻasi mai ha folofola, pe ko ha finangalo e tama. He ʻoku mahino kiate au he taimi ni, ko e temokalati ia ʻoku nau hanga ko ē ʻo fakafepakiʻi mo tuʻu fili ki he tama tuʻi. Ka ʻoku ʻikai ke ʻasi ha meʻa pehē ia mei ai. He ʻoku te fakatokangaʻi ʻa e ngaahi lisingi lafo tuʻutaiki ko ē ʻa e temokalati, ʻoku ola ʻenau tongi tupe, ko e ʻuhinga ko e tama tuʻi. Pea kuo fotu fulufuluhao ai ʻa e tele tauʻatāina mo e totonu ʻoku taukaveʻi maʻa e kakai. He ʻoku vakai ki he tuʻunga pōtoʻi fakatakimuʻa pea mo e ʻilo meʻa, ʻoku ou tui ʻoku langi mamaʻo, langi aʻu, mo taau ange pē ʻa e pule ʻa e tuʻi, ʻi ha ʻōfisa pule kuo fili ʻe he kakai. I think our monarchy is better suited to be a head of state than any elected official. Ko e konga lahi ʻo e mafai mo e mālohi pule mo e tataki ʻa e tuʻi, ʻoku tuʻu tatā ia ki he aʻusia ʻo e natulaʻi tangata, pe ko e fakafuofua fakapoto ʻa e kau matiketika. Ko e taha eni e ngaahi meʻa ʻoku ou pipiki ai ki he lelei ʻo e pule fakatuʻi. ʻI he tuʻu ko ē ʻa e tuʻi, ʻoku tuʻu tauʻatāina e tuʻi he ʻao hono kakai, ʻoku ʻikai ke kau ia ki ha faʻahi fakapolitikale. Pea ʻoku ne haʻisia ia ki hono fatongia, he ʻoku ne fakafofongaʻi ʻa e kakai kotoa pē. ʻO tatau ai pē, pe ʻoku ke ʻi fē, pe ʻoku ke fēfē, ʻoku ke lanu fēfē, haʻu mei fē, ko hoʻo ʻalu ki fē. ʻOku fakafofongaʻi he tama tuʻi ʻa e mēmipa kotoa pē ʻa hono kakai. Pea ʻoku ne fakafofongaʻi kitautolu pē ia. Pea kau ai pē mo e kehekehe ʻi he tui fakalotu, pea mo e tui fakapolitikale. ʻOku ʻikai ke ne tuʻenia, ko hono fatongia ia, ko e fakafofonga ʻo kinautolu kotoa pē. Ko e poini hono ua ʻoku ou fakatokangaʻi, ʻoku ʻi ai e faʻahinga mana aʻusia meʻafoaki makehe ia, mo e fīnga poto ʻo e tuʻi, ʻoku hangē ia ko Solomone. ʻOku ne ʻafioʻi ngofua ʻa e ʻasi ʻa e ngaahi tauʻaʻalo fakalao ke fakaaoao mo fakahala he fonua, ʻo ne fai hono lelei taha ke tuʻusi vave ia. ʻOku vave mo fakapapauʻi ʻene fai tuʻutuʻuni, Pea ʻi he taimi ko ē ʻoku hā pe ngali uesia ai e moʻui ʻa e kakai, pe hangē kuo kamata ke tamaki e fatongia ʻa e puleʻanga, ʻi he ngaahi filioʻi fakapolitikale ʻo e ʻekonōmika, ʻi he hū ʻa e kau tuʻumālie, ke levei ʻa e kau maʻu mafai, mo e fokotuʻutuʻu meʻa, ko hono ʻuhinga, ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku nau fakakaukauʻi ki he lelei ko ē maʻanautolu. Ko e konga ʻe taha ʻoku ou fakatokangaʻi, ʻoku fekauʻaki mo e nofo ʻa e kakai, ʻoku kinokinoifia ange pē e nofo fakasōsaieti mo maʻumaʻuluta. ʻOku hoko ai e ngāue fakataha, neongo ʻoku kei fai pē e ngaahi kehekehe. ʻOku hoko ʻEne ʻAfio ko e faʻifaʻitakiʻanga lelei ʻo e lototoʻa, anga maau, faitotonu, faʻa kātaki, mo e tōʻonga moʻui ʻi hono anga totonu mo taau. ʻOku fakaivia ʻe he tuʻi ʻa e anga fakamatāpule, anga fakaʻeiki mo e fefetokaiʻaki, pea siʻisiʻi leva e nofo feteleni mo e fekeʻikeʻi. Koeʻuhi ko e tuʻu tauʻatāina ʻa e tuʻi, ʻoku faingofua leva ʻene levaʻi lelei e ngaahi feinga liliu he lao, pe ha tūkunga ouau e fonua, ʻa ha faʻahinga kulupu koeʻuhi ko haʻanau ʻasenita, telia ʻa e lelei ʻoku fakafonua. ʻOku ʻi he tuʻi ʻa e toʻukupu toputapu mo e tokotoko ʻo e pule. Pea ʻoku vakai mālō hono fatongia ʻi heʻene hoko ko e langi pule hotau fāmili fakafonua. Pea ko ʻene hoko ko e tamai ʻa e fonua, ʻoku ʻikai ko ha ʻelemēniti fakatemokalati ia, ka ko e toʻunga ui mei langi. ʻOku tāpuhā e pule fakamālohi he puleʻanga fakatuʻi ʻo Tonga. Ko e konisitūtone mo e lao, ʻoku na fai hotau fakamāʻopoʻopo. ʻOku ʻikai ko e tuʻumālie fakaʻekonōmika mo e mafai ʻa e ivi tākiekina ʻo e puleʻanga ʻo Tonga. Ka ko e moʻui māʻoniʻoni, faka-Kalaisi, mo fakaʻotua, ko ia e ivi tataki ʻo e puleʻanga ʻo Tonga. ʻOku taukaveʻi he puleʻanga fakatuʻi ʻa e moʻui faitotonu, pea ke tokangaekina e masiva mo e tukuhausia. Ke uho ʻaki ia e ngaahi ngāue ʻa e puleʻanga. Kae ʻikai ko e ʻuiʻuilātai ʻo e fakafahafahaʻi. ʻOku mahuʻinga ki hotau puleʻanga fakatuʻi ʻa e pipiki ko ē ki he sinoʻi moʻoni, reality. Kae ʻikai ko e filioʻi, ideology. ʻO hangē ko ia ʻoku hoko mai mei he kulupu talanoa kē, fakafekiki, mo e felauʻaki fakapolitikale. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku fakaloloma ange, ko hono vali honeʻi ʻa ia ʻoku tamaki, ke kai mo inu ʻe he kakai, koeʻuhi ko e mahuʻinga ange ʻa e tonu fakapolitikale ʻi he maau pea mo e ʻulungaanga ʻoku fakamōlale. ʻOku ou fakatauange pē, kuo u tataki kitautolu ki ha faʻahinga matavai ʻo e nofoʻanga ʻo hotau puleʻanga fakatuʻi, ke tau kumuni ia ko ha mataʻikoloa mo e fakaʻamu ke tuʻuloa, ko hono ʻuhinga, ko tautolu he ʻaho ni, mo haʻatautolu ʻapongipongi. Kau leva hē, kae hoko atu e polokalama. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu ʻaupito, ʻaupito, Tēvita Ngaloʻafe Toafa. Houʻeiki mo e kāinga, ʻoku mou fanongo ki he ʻuluaki meʻa mahuʻinga taha ki he netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi, ko hotau puleʻanga tuʻi. Pea hangē pē ko e fakamatala ʻoku fai ʻe Tēvita, ko e tāpuaki maʻa Tonga ke kei ʻi ai ha taloni ʻo hota fonua. Ko e taupotu taha ia ʻo e ʻoha fonua ʻi he māmani, ofi taha ki he puleʻanga ʻo e langi. Ko e tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi ʻo hēvani. Pea fakafetaʻi, ʻoku kei ʻi ai pē tuʻi ʻo Tonga, ke fakamaʻunga ki ai ʻa e fakaʻapaʻapa ʻa e fonua. ʻIkai ke ngata ai, ko e fakamatāpule ʻa e ʻulungaanga mo e lea, ʻOku ʻuhinga ia ki he mātuʻa matāpule mo honau natula. Pea ka fakaʻeiʻeiki ʻa e ʻulungaanga, pea ʻoku ʻuhinga ia ki he houʻeiki. Ka ko e taupotu taha ʻo ha ʻulungaanga ʻo ha tangata he fonua ko e tuʻi. Pea kuo mou ʻosi vakai ki he ngaahi meʻa kotokotoa pē kuo fepālekina he ngaluope, ka ʻoku kei tuʻi pē tuʻi, pea fakahā ʻoku lahi ange pē ʻene ʻofa ki hono kakai. Mālō ʻaupito Tēvita Ngaluafe Toafa. ʻI he faingamālie ko eni, Vavaʻu Lahi, hoʻomou fānau tama, Haʻunga Fīnau Kioa, Papaea mei Alaska, manatu ki he kolo tupuʻanga, pea fakakaukau ke foki atu ki he lolo ʻa Halaevalu, ke langa e fonua. Ko ia ai Haʻunga, fakafanongo mai ʻa e Tonga kotokotoa pē, kae ʻumaʻā foki ʻa Vavaʻu 16, ki he ngaahi misi mo e ʻānaua, ke fai ki he Fale Alea ʻo Tonga. Mālō Haʻunga. Mālō ʻaupito Maʻu. ʻIa, mālō ʻemau faingamālie pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ai pē he ngaahi tala fakatapu ko ia naʻe fai, kamata ʻaki e polokalama ko eni. Kae ʻatā mo e kiʻi motuʻa ko eni ke fakahoko atu ai pē ʻa e polokalama ki he kole kanititeiti ki he vāhenga 16, Vavaʻu 16, ki he toʻu fili Fale Alea ko eni ʻo e taʻu ni. Ko e langa fonua ʻoku nofo foki ʻeku fakakaukau pea mo e taumuʻa ʻo ʻeku ngāue fakapolitikale ʻi he ʻaunga puleʻanga fakavāhenga. ʻIkai pē ngata ʻi heʻeku fakapapauʻi ko e konga vaivaiʻanga ia ʻo e puleʻanga, ka ko e ʻuhinga ko e kanititeiti fili pē au ia fakafofonga ʻa e kakai ʻi he vāhenga. Ko ia ʻoku ou fie fakahā ki he kāinga vāhenga 16, ʻo hangē ko ia ko e ngaahi meʻa naʻa ku ʻosi hono fakahinohino, fakatalatala mai he ngaahi polokalama kuo ʻosi, ʻa hono mahuʻinga kiate au ke tau hanga fakatokangaʻi ʻa e tuʻunga vaivai ʻoku ʻi ai ʻa hono fakaʻaongaʻi mo hono fakaivia ko ia ʻa e ʻōfisa kolo pea mo e pule fakavahe. ʻOku ʻi ai ʻa e fokotuʻutuʻu, ka toka mālie pē ʻa e meʻa kotoa vāhenga 16 ʻe kamata ʻa e langa ʻo e fanga kiʻi nofoʻanga, fanga kiʻi ʻōfisi fakaʻōfisa kolo ʻi he māhina ka tuʻu. Mahalo pē ki he fakaʻosinga e māhina ka tuʻu. ʻOku lele foki e polokalama ʻakapulu pea ʻoku fai ʻa e māfana e sio atu he fiefia ʻa e ngaahi timi ko ē he vāhenga. Ka naʻa ku sio, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha timi ʻakapulu ia ʻa Tukulalo. ʻA ia ko Houma ia mo Mangia pea mo Haʻakio. Pea u pehē leva, mahalo ko e faingamālie ko ia, ʻoku ʻikai foki ke moʻumoʻua ʻenau fānau ʻanautolu ha fakamāsino ʻakapulu, ke nau kiʻi moʻumoʻua ʻanautolu hono kamata langa honau fale, honau ʻōfisi fakaʻōfisa kolo. Ko e ngaahi meʻa lelei foki ia kāinga, ke tau sio ki ai, hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai. Fakamaau ki ai e ngāue ʻa e ʻōfisa kolo, fai ki ai ʻa e vīsone, pea sio ʻo fakamaau ki ai ʻa e ngaahi fiemaʻu vivili ko ia ʻa e kolo. Pea toki fai mei ai ʻa e līpooti ki he pule fakavahe, pea ʻoatu ia ki he fakafofonga Fale Alea. ʻOku tui foki ʻa e motuʻa ni ʻe kāinga Tonga kae ʻumaʻā e vāhenga 16. Hangē ko e meʻa naʻe fakalavelave ki ai ʻa Tēvita, ko hotau puleʻanga pea ʻoku totonu pē ke tau lea maʻuʻaki pē ke fakamanatu. Fakamanatuʻi ki he kakai pea fakamanatuʻi kiate kitautolu ko e puleʻanga tuʻi fakakonisitūtone. Kupu 30 ia konisitūtone ʻa Tonga. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻi loto ʻi he puleʻanga, ʻoku totonu pē ke fai hono fakamaama mo hono veteveteki, ke lava e kāinga ʻo sio ki ai. at least kiate au, ʻi hoku vāhenga 16, ke lava ke nau sio ki he ngaahi meʻa totonu ʻoku hoko. Ko e taha ʻo e tefitoʻi tokāteline fakakonisitūtone ʻo e puleʻanga Tonga, pe ʻoku ngāueʻaki pē ʻi māmani lahi. Ko ia ko ē ʻoku ʻiloa ko ē ko e separation of power. Ē? Pe ko e mafai ke nofo maʻu, ʻo ʻikai ke nau fepakipaki, pe ʻikai ke fuʻu nofo tāfataha ʻa e mafai fakalele puleʻanga ʻi ha foʻi konga ʻe taha pē. Ko e kupu 31 foki ko ē ʻo e konisitūtone, ʻoku ne hanga fakamahino mai kiate kitautolu. Ko e puleʻanga Tonga, ʻoku vahevahe hono puleʻi, founga puleʻi ki he konga lalahi ʻe tolu. ʻA ia ko e kapineti, ʻa ia ʻoku ʻi ai e minisitā, pea mo e kau palēmia, pea mo e palēmia, mo e kau minisitā, pea mo e Fale Alea, ʻoku ʻi ai e kau fakafofonga e kakai, pea pehē foki e fakamaauʻanga. ʻOku mahuʻinga ke mahino kiate kitautolu kakai Tonga ʻa e ʻuhinga, ʻa e ʻuhinga ko e mahuʻinga ʻo e separation of power ko eni. He ʻoku kamata pē ia pē mei heʻene ʻAfio, ʻene hoko ko e tuʻi fakaleveleva ia hotau puleʻanga. Ka ʻoku ne tuku mai ʻa hono fakalele ʻo e puleʻanga ke fakahoko ia he kapineti. Pea ʻoku hanga leva he kapineti pe ko e palēmia ʻo fokotuʻu atu ki heʻene ʻAfio ʻa e siʻi ʻo e kau fakafofonga ke nau hoko ko e kau minisitā. Pea ʻoku ne toe fokotuʻu atu pē he taimi tatau ha ongo tangata falalaʻanga, pe mei he kakai, pe mei he houʻeiki ke hoko ko e ongo kōvana ʻo Haʻapai pea mo Vavaʻu. Mou sio ko e ongo foʻi meʻa lalahi ʻoku fokotuʻu ia he palēmia ki he tuʻi. Ka toki hanga leva he tuʻi ʻi heʻene mokoi ki ai ʻo fakanofo mo fakamafaiʻi kau minisitā pea mo e ongo kōvana ko eni. Pea mavahe leva e ongo kōvana, meʻa kinaua ki Vavaʻu pea mo Haʻapai. Meʻa atu leva kau minisitā ʻo fakafofonga ʻa e puleʻanga pe ko e politikale ki he ngaahi potungāue kotoa pē. ʻOku mahuʻinga ʻa e meʻa ko eni ʻoku ou lave ki ai ʻe kāinga, ko ʻetau hanga mahino e separation of power. He ʻoku tala mai ʻe he kupu ko ē 31, ʻa e kehekehe ʻo e mafai ʻo e kapineti pea mo e Fale Alea, pea mo e fakamaauʻanga. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻoku tau hanga ʻo ʻoange ki he foʻi sino pē ʻe taha, ke hoko pē ia ko e minisitā, pea toe hoko pē ia ko e fakafofonga ʻo e kakai. Ko e ngaahi monomono ia hangē ko e ngaahi meʻa naʻa ku faʻa lave ki ai ʻi he ngaahi polokalama kimuʻa. Tuku pē hotau vaka ke tau ngaʻunu pē mo e temokalati. Ko e fuʻu moana vavale ia. Te tau kehekehe kitautolu he faʻahinga ʻo e temokalati, tau toʻo mai ke fakalele ʻaki hotau puleʻanga, pea tau kei faʻu pē tautolu mo ʻalu. Ka ʻoku kau eni ʻi he ngaahi tefitoʻi tokāteline ʻoku ou loto ke fai hano siofi, ʻoku ou fokotuʻu atu ke mou sio ki ai kāinga, kāinga Tonga ka mau taha. He ʻikai ke tau lava, ke tau hanga ʻo fakafaikehekeheʻi e separation of power pe ko e mafai ʻi he foʻi fale lalahi pe ko e tuʻunga pule ʻe tolu ko eni, ʻi he taimi ʻoku tau ʻoange ai ha pule ʻe ua. Mafai pule ʻe ua ki he sino ʻe taha. Ke minisitā pē ia, pea toe fakafofonga. Sai. Ko e taimi ko ē ʻoku meʻa atu ai e minisitā ki he potungāue, ʻoku nofo mai ai ʻa e CEO ia. Ko e tangata ia kāinga Tonga, naʻa ne siʻi lavaʻi ʻa e ngaahi feinga ʻo qualify ke ne fakalele ʻa e potungāue. ʻOku ou fokotuʻu atu ke mou fakakaukau ki ai. He ʻoku lava ke tau sio ki he ngaahi fetōkehekeheʻaki ʻi he fonua pea mo e sisitemi, ko e ʻuhinga ko e ʻikai ke lava ke mahinoʻi ʻa hotau ngaahi tuʻunga mo hotau ngaahi fatongia. ʻI he kupu 52 ʻo e konisitūtone, ʻoku ne hanga fakahinohino mai kiate kitautolu, ko e fatongia ʻo e minisitā ke meʻa atu pē ʻo vakai ki he fakalakalaka mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai e potungāue. Ke ʻalu atu ʻo vakaiʻi pe ʻoku fai koā ʻa e potungāue tatau pē mo e konisitūtone ko ē ʻoku haʻu mei he kapineti pea mo e Fale Alea. Pea ʻoku fakahoko pē ʻe he kōvana ʻa e meʻa tatau pē mo ia. Ko e kōvana ʻoku tuʻutuʻuni he konisitūtone, he ʻikai ke kau ia he faʻu lao. Ko Ko ʻene meʻa pē ʻana ʻi he ongo potu fonua, ʻo vakaiʻi ʻa e kāinga, ke nau fai ʻo fakatatau pea mo e konisitūtone pea mo e lao. ʻOku ʻikai ke fakapolitikale ʻa e tuʻunga ʻo e kōvana. ʻOku ʻikai ke fakapolitikale ʻa e tuʻunga ʻo e pule fakavahe. Pe ko e ʻōfisa kolo. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou hanga ʻo mateakiʻi ai pea tuki mo nonofo ʻeku ngaahi fakamaama ʻoku fai, kāinga Tonga. Ke ʻoua ʻe fepakipaki ʻa e ngaahi mafai ko eni, pe ʻoua ʻe ʻalu ʻa e ngaahi mafai ko eni ʻo ʻanitā pē ha foʻi tangata ʻe taha. Mou hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e fanga kiʻi konga ko eni, he ko e ngaahi konga mahuʻinga eni ia. ʻOku ʻikai ke tau longoaʻa tautolu ko e ʻuhinga ko ʻEne ʻAfio. ʻIkai. ʻOku ʻafio pē ʻEne ʻAfio ʻoʻona ko e tuʻi fakaleveleva, ko e pule fakaleveleva ia ki he kakai nōpele pea mo e fonua. Ko e ngaahi konga ko eni ʻoku tau sio ko ē ki ai, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Tēvita, ko e ngaahi meʻa pē ʻoku mau faʻa lave ki ai ki muʻa. Ko e hū ʻa e teke mālohi ko eni ʻa e fakapāti ki he puleʻanga. ʻO ʻikai ke toka mālie mai ʻa e foʻi sisitemi motuʻa. Pe ko e foʻi sisitemi anga maheni ʻo e puleʻanga fakatuʻi, ki he foʻi hū atu ko ia ʻa e fakapāti. Mou fakafuofua ange, kapau ʻe kātoa hifo ʻa e pule fakavahe pea mo e ʻōfisa kolo, ʻo nau kātoa hifo pē ʻo ngāue ʻanitā he palēmia. Ko e palēmia ʻoku kau ia ki he pāti. Pea ʻe fēfē leva ai ʻetau toe malava ke fakafaikehekeheʻi ʻetau ngāue. ʻE fēfē leva ai ʻetau toe malava ke fakafaikehekeheʻi ʻa e ngaahi mafai ko eni ʻo hangē ko ia ʻoku tau sio ki ai ʻoku hoko ʻi he taimi ni. ʻE kāinga Tonga, kapau ʻe vāhenga 16. Ko e kiʻi monomono pē ia ʻoku fokotuʻu atu. Hangē ko e anga maheni ʻo ʻemau polokalama. ʻE lava ʻe Sylvester ʻi he fakaʻosinga ke fai ha ngaahi fetalanoaʻaki toe loloto atu ai, ke toe maʻu ai ha faingamālie. Ka ʻoku ou tui kuo ʻosi tuku atu e fanga kiʻi fakahinohino pea mo e kiʻi tokoni ko eni, ʻe malava pē ke tau fetalanoaʻaki ai, ʻo fakafekauʻaki. Pea mo ʻeku pole ko ia ke fakafofongaʻi ʻa e vāhenga Vavaʻu 16 ʻi he fili Fale Alea ʻo e taʻu ni, pea ʻoku ou fakamālō atu he faingamālie kuo ʻomai, kau leveleva atu hē, mālō ʻaupito. Kātaki, Maʻumalanga, fakamoʻui mai hoʻo ʻotiʻo. Mālō Sylvester. ʻOi, mo e kāinga, hangē ko ia ʻoku mou fanongo ʻi he fakamatala ʻa e fakafofonga ki Vavaʻu 16, ʻoku fakaloloma ʻaupito, ʻaupito. ʻA e taimi ko ē ko ē ʻoku ʻi ai e ʻamanaki ki he ʻosi ʻa e fale, kae fakavaʻe pē ʻo hala. He ko ʻene hala pē ʻa e fakavaʻe ia ʻo e langa ʻo ha fale, heʻikai pē toe tonu ia. Pea ko hono solova pē palopalema ko ia, ko e veteki e fakavaʻe, kae toe fakavaʻe foʻou ke tonu. Koeʻuhi ko e talanoa ʻoku fai he fānau tama Vavaʻu Lahi, kuo hoko foki eni ʻa e foaki ia ʻo ha minisitā ki ha fakafofonga ʻi Fale Alea, ko e meʻa ke fai ʻaki hono feingaʻi ke lava e paati ko ia. Fakaʻamu ange pē ʻe foki pē ʻa Tonga ki he tuʻunga fakakalaisi, ke ʻange monūʻia ʻo e minisitā ki he kakai kuo nau mateuteu mo nau fully qualified ke fakakakato e fatongia ko ia. ʻOfa ange pē Tonga, te tau fakakaukau e ngaahi meʻa ʻoku tau talanoa ki ai, te tau ngāue ki ai, he kapau heʻikai ke tau ngāue ki ai, te tau nofo ai pē ʻi he foʻi palopalema tatau, kae ʻoua pē, ko koe pē mo au te ta veteki, kae lava ke fakaleleiʻi hota fonua. Mālō ʻaupito, ʻaupito Haʻunga. Mālō ʻa e fakamatala ki he faʻunga ʻo e feituʻu ʻoku tanumaki ai ʻa e monūʻia maʻa Tonga. Ko ia ʻoku mau kole atu houʻeiki mo e kāinga, tau kau fakataha muʻa he netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi. ʻOku ʻikai toe ha toe ʻuhinga ia. Ko e ʻuhinga pē ke fakafoki pē ʻa Tonga, ke tau nofo ʻi he Tonga naʻe momoi ʻe he ʻUluaki Fā ʻo tuku ki he langi. Pea ʻoku ʻuhinga ia, ʻoku haʻisia ki ai ʻa Tupou Ono, tapu pea mo ʻEne ʻAfio, houʻeiki nōpele, palēmia, pea mo e kau minisitā, kau maʻa kitaua, kainanga e fonua. Ke tau tauhi ki he ʻOtua mo ʻene ngaahi fekau, ka tau mātā ha ngaahi tāpuaki ʻe lilingi maʻa ʻetau fānau mo ʻetau fanga mokopuna ki he kahaʻu. Fakamolemole atu, fiu tali mai ʻa e kāinga ʻo Tongatapu 7. Koeʻuhi ko Mateitalo Mahuʻinga. ʻOku kau fakataha foki ʻi he polokalama ni pea mo Sione Fotu. Pea te na fakahoko atu ha pōtalanoa koeʻuhi ko e fakakaukau ke tokoniʻi siʻi ngaahi fāmili mei Tonga ki he ngaahi monūʻia ʻoku maʻu ʻi he pununga ʻo e ʻIkale ʻi ʻAmelika Lahi. Kae ʻumaʻā foki ʻa e ngaahi fonua muli hangē ko ia ʻoku lau ʻilo ki ai ʻa e Tonga kotoa pē. Ko ia talu e faingamālie ko eni, ʻe tuku atu ia kiate koe. Ko e pē ke u fakamalumalu atu ai pē ʻi he ngaahi fakatapu kuo ne aofaki ʻa e efiafi ni. ʻA ia ke u fakahoko atu ha pōtalanoa kiate kitautolu. Pea kau fakataha foki ʻi he efiafi ni, pea mo e tokoua ko eni ko Pīsope Sione Fotu. ʻI he efiafi ni ʻoku fakaʻamu ai ke ʻomi ke tau tokanga houʻeiki mo e kāinga Tonga ha tahaʻi polokalama ʻa ia teke ʻe he ʻIkale Vākai, kau ia ʻi he ngaahi polokalama ʻotu muʻa ʻa ʻetau netuʻeka. ʻA ia ʻoku ʻiloa ia ko e fakamaheni taumuʻa ke mali. Fakamaheni ʻo fakataumuʻa ke mali. ʻOku ʻuhinga tautefito eni ki heʻetau fānau. ʻO tatau pē foki ʻetau fānau ʻa ia ʻoku ʻi Tonga, pea mo ʻetau fānau ʻa ia ʻoku ʻi he ngaahi fonua muli, ke lava ke kamataʻi hano fakamaheniʻi kinautolu. Ke lava ke langa pea mei he fakamaheni ko ia, ʻo nau lava ke femaliʻaki ai, pea maʻu ai ʻa e ngaahi faingamālie ʻoku vave, pea makimo ʻaupito ʻaupito ʻa ʻene tokoniʻi ʻa ʻetau ngaahi fāmili ko ia ʻi hotau motu, hotau fonua tupuʻanga. ʻI he efiafi ni, ko e tokotaha ko eni kuo u fakaafeʻi ke tau kau fakataha pea mo ia ko Pīsope Sione Fotu, ko e taha ʻo ha tangata falalaʻanga, naʻa ne hoko ia ko e pīsope ʻi he vāhenga ʻi LA ʻi ha taimi. Pea ko hono talēniti, naʻe kau ia ʻi he langa ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku ou manatu ki he taimi naʻa ku ngāue fakafaifekau ai ʻi he 70 tupu siʻi, 71, konga ʻuluaki 72, naʻa ku ʻi Longomapu ai. Ko e tokotaha eni naʻa ne puleʻi ʻa e langa ko ia e falelotu ʻo e Siasi ʻi Longomapu. Koeʻuhi ko e polokalama ko eni ʻoku mātuʻaki pelepelengesi ʻaupito. Ke maʻu ʻaupito ʻaupito ha taha falalaʻanga. Ko e ngaahi fakatalanoa ia ʻi he vahaʻa ʻo ʻetau fānau, ʻoku fiemaʻu ke maluʻi ia, ke mātuʻaki pau, pea mo fakaʻeiʻeiki foki. Ke ʻoua naʻa fai fanga ʻeku uesia ʻa e anga e vā ʻo ʻetau nofo fakakāinga, ʻikai ke ngata pē ʻi he fānau, pea pehē foki ki he kau tauhi fānau. Ko ia ai ʻoku ou fakaʻamu ʻe Savesitā, ʻe ʻoange muʻa e kiʻi taimi ko eni ki he tokotaha ko eni, kia Sione Fotu. ʻA ia ko e tokotaha ko eni, Naʻa ne nofo pē ʻi ʻAmelika ni, ʻi he taimi ko eni ʻoku ne ʻi Tonga ai, ka naʻa ne lava mai he ngaahi māhina kuo hili ange ʻi he polokalama fakafāmili mo ʻene fānau mo e fanga makapuna, pea ʻoku ne kei ʻi heni ai ʻi he fakataputapui. Te ne foki atu foki ki Tonga he taimi pē ʻe ʻatā ai ʻa e foki ki Tonga. Pea ko e tokotaha eni ʻa ia ʻoku fai ʻa e kole, pea mo tuku kānokato ʻa e falala ki ai. Ke ne hanga ʻo tokangaekina ʻa e polokalama ko eni pea mei Tonga. Ki he ngaahi fāmili, kautahi fānau, pea pehē foki ki heʻetau fānau. Ko e Sōpō Fotu, kātaki ʻo toʻo ʻa e kiʻi taimi ko eni, ke fakatalanoa mai ai. Kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu ʻosi hono fai, kae ʻatā ke u kau atu he polokalama. Fiefia lahi faingamālie pea ko e houngaʻia. Faingamālie ʻoku ʻomi ke u kau atu ai he polokalama. Kiate au, fanga tokoua, fanga tuofāfine, ko e taha eni ha kaveinga mātuʻaki fuʻu mahuʻinga moʻoni. Heʻetau lave ko ia ki he kamataʻanga e foʻi māmani ko eni, ko e ʻuluaki fekau eni naʻe ʻomai he ʻuluaki tanupou pē māmani, ko e mali ʻa e tangata mo e fefine. ʻO kamata pē ia heʻetau ʻuluaki ongo mātuʻa, ʻia ʻIvi mo ʻĀtama. Pea ko e foʻi fekau heʻeku laveʻi kāinga, foʻi fekau mamafa eni ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻomi ʻene finangalo ke tauhi ʻa e faʻahinga tangata, ke mali e tangata mo e fefine. Ke tau sio pē ki hono mahuʻinga, kamataʻanga e mali ʻa ʻIvi mo ʻĀtama, tau fehuʻi leva pē, ko hai naʻa ne fai e mali ʻa ʻIvi mo ʻĀtama? Ka tuku pē muʻa ke u tali atu. Naʻe fai fakaangatonu pē ʻe Sihova ʻa e mali ʻetau ʻuluaki ongo mātuʻa. Naʻe lave pē ki ai ʻa Sīsū, tohi Mātiu. Naʻa ne folofola pē kiate kinaua, ko e meʻa eni ʻe tukuange ʻe he tangata mo e fefine ʻene tamai mo ʻene faʻē, kae pēkitai ki hono unoho, he kuo na kakano pē taha. Pea ko e meʻa eni kuo fakatahaʻi ʻe he ʻOtua, ke ʻoua naʻa fakamāvae ia ʻe he tangata. Ko ia ai kāinga ʻoku ou pehē, ko ʻetau talanoa pē felāveʻi mo e meʻa ko e mali, te u pehē, ko e taha ia fekau toputapu mo mamafa moʻoni kuo tuku mai ʻe he ʻOtua ki māmani. Ke mali e tangata pea mo e fefine. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou fiefia ai ke u fie poupou he polokalama ko eni. He ʻoku ou tui, ko e tokotaha kotoa pē māmani ʻoku kiʻi nofonofo fuoloa taʻemali, kuo kamata ke ne maumauʻi e foʻi fekau. Tau fakakaukau ki ai ki hono mahuʻinga e fekau ko eni. Kapau leva ʻe ʻikai ke mali e tangata mo e fefine, ʻe lava fēfē leva ke fakahoko hono finangalo ki he fakatupu ʻene ngaahi laumālie mo ʻene fānau ki he māmani? Mahino leva ia kia tautolu e mamafa e foʻi fekau ko eni. Ko ia ai ʻoku ou poupou lahi ki he polokalama ko eni, ʻoku ou fie tokoni ai, he ʻoku ou ʻilo, ko e meʻa mahuʻinga ke tau poupouʻi ʻetau fānau ke nau mali. Kiʻi fuoloa ʻeku nofo ʻi Tonga, fakamolemole pē ʻa houʻeiki, kāinga, ʻoku fakatokangaʻi ai e meʻa ko eni. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fie poupou ai he polokalama. Kiʻi tokotokolahi ʻi Tonga ʻoku fakatokangaʻi siʻi kau finemui, kuo siʻi ʻova honau taʻu he taʻu ke nau mali ai. Kiʻi tuai ʻenau mali. Pea ʻoku tau fakaʻofaʻia ia nautolu. Ko e palopalema foki ʻoku ou lave ki ai kāinga, ko ʻetau natula foki ʻetau moʻui, ʻetau kiʻi fonua, ko e kakai tangata ʻoku lea ʻo kole faingamālie fakakaumeʻa ki he fefine. Ka ko e ʻikai ko ē ke nau siʻi fakaongoongo ko ē ke kole ai ngata au, ʻikai ke ʻatā e kole faingamālie. ke fai ha kaumeʻa mo ha kamata ke faʻufaʻu e tūkunga ke fai ai e mali. ʻOku nau siʻi mou nofo ai ʻo fakaongoongo ha kole ange ha tangata. Kiʻi lahilahi leva ai ʻa e siʻi nofo ʻo ʻova he taʻu ke mali ʻetau kau finemui tokolahi ʻi Tonga. Ko ia ʻoku ou poupou ai ki he polokalama, ʻoku ou tui ko e meʻa fakaʻotua moʻoni e meʻa ko eni. Ke tau hanga ʻo poupouʻi ʻetau fānau ke nau mali. ʻOku ʻi ai e ngaahi tāpuaki momona mo fungani ʻo e mali, ke ʻoua te nau misi ʻa e fiefia ʻo e nofo mali mo e tupulaki fakatuʻasino mo fakalaumālie ke nau maʻu pē he taimi totonu. ʻOku ou tui ai ʻoku moʻoni e polokalama ko eni kāinga, fiemaʻu ke tau poupou siʻetau fānau ke nau mali he taimi totonu, ke nau aʻusia e ngaahi tāpuaki ʻo ʻenau moʻui, ke nau fiefia ai. Ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. ʻOku ou tui kāinga ko e meʻa kotoa pē ʻoku felāveʻi mo e meʻa ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua mo ʻene ngaahi fekau, ka tau ka fai ki ai, ʻe ola lelei e meʻa kotoa pē. ʻOku ou tui kapau te tau tokoni ki he polokalama ko eni, ke fakamaheniʻi ʻetau fānau ʻi ʻAmelika, ʻAmelika ni mo Tonga, ke nau mali e kahaʻu, ʻe toe lelei ange e fonua. ʻE fai mo nau faʻu ha ngaahi fāmili lelei, ke nau hanga ʻo langa e fonua, ʻo tatau pē ʻi ʻAmelika ni mo Tonga foki kāinga. Ko ia ʻoku pehē ai e kiʻi poupou pea mo e langolango ki he polokalama mahuʻinga ko eni taʻeʻamanaki. Ko e mali ko e meʻa ʻoku fakatohitapu, fakafolofola, pea ʻoku tohitapu, ʻoku toputapu ʻaupito e mali. ʻE fuʻu mahuʻinga ʻaupito. ʻA ia ʻoku tau faʻa pehē he taimi lahi kāinga, ko e fuakava ʻo e mali. Ko e meʻa ʻoku mamafa. Mamafa tukituki. Fakaʻosi ʻaki e kiʻi vahevahe kāinga. Ko e lelei kotoa pē ʻi he fonua mo e siasi, mo e meʻa kotoa pē, ʻoku kamata pē ia mei he faʻu fāmili. Tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito, ʻe Pīsope Fotu, ʻa e toʻo e faingamālie ko eni. Ka ʻoku ou fie fakaʻosi ʻaki ʻa e kiʻi konga ko eni kuo ʻomi kia kimaua. ʻA ia ʻoku ou fie fakahā heni ʻa e kiʻi fakatalanoa ko eni. ʻI he kimuʻa ke u fou mai pea mei Tonga ʻi he 1974 ki muli ni, naʻa ku felongoaki ai pea mo e neesi ko hoku fāmili ʻi Liahona ko Lupe. Ko e toki foki ange eni ʻa Lupe pea mei ʻAmelika ni. Pea naʻe ui mai e tokotaha ko eni kia au, pea ne hanga ʻo ʻomi e kiʻi laitā, pea ne talamai kia au, Talo, hoʻo ʻalu ko eni ki Hauaiʻi, pea ke feinga ke ke ʻalu ki San Francisco ki hoʻo faʻētangata. Ko e kiʻi laitā ko eni, ʻalu mo ia, he naʻa ku palōmesi ki he fāmili ko eni te u haʻu ʻo kumi ange ha mali ʻo e tokotaha ko eni. Naʻa ku haʻu, ʻo haʻu ki San Francisco, ka ko e kiʻi kamataʻi ko eni naʻe fai ʻe Lupe kia au, ʻo lava ʻo hoko ia ko e tāpuaki, ʻo maʻu ai e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi faingamālie ko ia ʻo ʻeku moʻui, ʻa ia ʻo haʻu ʻo mali pea mo e tokotaha ko eni. Ko e ʻuhinga ʻoku ou fakaʻamu ke ʻoatu ai kiate kitautolu houʻeiki mo e kāinga Tonga ʻa e kiʻi fakatalanoa ko eni ʻi he efiafi ni. Ko e tokolahi ʻetau fānau, ko kitautolu ʻa e kau tauhi fānau. Te tau lava ke fetokoniʻaki, ke kamataʻi ha fakamaheni, ha fakakaungāmeʻa, ke lava ai ke aʻusia ʻe heʻetau fānau ke nau mali. Tautefito ia ki heʻetau fānau pē ʻi muli, pea pehē foki ki heʻetau fānau ko ia ʻa ia ʻoku ʻi Tonga. ʻOku ou tui ʻoku ʻomi ʻa e fakamatala ko eni he efiafi ni, pea mo e poupou ko eni ʻi he efiafi ni, ʻo ʻikai ngata pē ki heʻetau fānau, ka ʻoku pehē pē foki ki ha kau uitou, ʻa ia ʻoku nau loto ke kau mai ʻi he polokalama ko eni. Hangē ko e lave ko ē ʻoku fai ʻe Bishop Fotu, ʻoku tau hanga ʻo poupouʻi heni ʻa e meʻa mahuʻinga taha ʻi he palani ʻo e fakalakalaka taʻengata ʻa e ʻOtua, ko e mali ʻi he vahaʻa ʻo e tangata pea mo e fefine, ko e faʻunga ʻo e fāmili fakaʻotua. Pea ʻi he taimi tatau, ʻoku tau toe lava foki heni ke tokonia ʻetau fānau ʻi hono fakafetuʻutaki kinautolu ʻi he founga ʻoku mamalu, pea mo pau, pea mo falalaʻanga foki. Ke tau ngāue fakataha ki he polokalama ko eni, ʻa ia ʻe teke mālohi ʻaupito eni ʻi heʻetau network ʻIkale Vākai. ʻOku ʻi ai ʻetau ʻamanaki lelei ʻe tokoni heni ki hono langa hotau fonua, ʻi hono poupouʻi ʻa e mali fakaʻotua, pea mo e palani ko ia fakamoʻui ʻa ʻetau Tamai ʻi Hēvani. Ko ia e kiʻi fakatalanoa, fakamālō atu Bishop Fotu ʻi he efiafi ni, mau malanga, tatau atu, mālō ʻaupito. Fakamālō atu ʻaupito, Mateitalo mahuʻinga. Pea pehē foki ʻa Sione Fotu, Bishop, mālō ʻaupito ʻaupito. ʻOi mo e kāinga, ko e hā ʻa e kaunga ʻa e fakamaheni taumuʻa mali pea mo e Fale Alea ʻa Tonga? Ko e ngaahi meʻa naʻa mou fanongo ki ai, ko hono feingaʻi ko ē ʻa e fonua ke fakalakalaka. Kuo pau ke siofi ʻa e ngaahi faingataʻa ʻoku lolotonga tofanga he fonua. Ko e mataʻikoloa ʻa e Tonga naʻa tau tupu mo ia, ko e foaki ʻe Heʻene ʻAfio ʻa e pale ki he fefine anganofo. Ko e ʻaho ko ē mali ai pea ʻai hano kava. Ko e nāunau ia e tuʻi, pea ʻoange langilangi ko ia ke ʻinasi ai ʻa e tama ko e fefine ko ia, he naʻe tōʻonga ʻene faʻē mo ʻene tamai hono lehilehiʻi ʻene moʻui. Koeʻuhi he ko e anga maʻa, ko e anga fakalangi ia. Pea kapau ʻoku feinga ʻa e netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsi ki ha puleʻanga tuʻi konisitūtone faka-Kalaisi, heʻikai te tau tukuange ʻetau fānau lolotonga ʻoku tau ʻilo kuo hake ʻa e peau kula ʻo ne tā tavale ʻa e ʻulungaanga fisifisimuʻa ʻo e fonua ko Tonga. Ko e tauhi ʻa ʻetau fānau fefine mo ʻenau anga maʻa, pea akoʻi ʻetau fānau tangata ke nau mali. Ko ia ia ʻa e fakaʻamu ʻa e netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsi, houʻeiki mo e kāinga. Kuo pau ke tau teuteuʻi e kamataʻanga, hangē ko e lave ʻa e Pīsope Sione Fotu. Tau tokangaekina e kamataʻanga ke faʻu ai ʻa e fāmili lelei, ke tupu mei ai ʻa e kāinga lelei, pea mo e siasi lelei, pea tupu mei ai e fonua lelei. Fakamālō atu ʻaupito ʻaupito, houʻeiki mo e kāinga. Fakamolemole atu, ko e fakafofonga ʻo Haʻapai 13, ʻoku ʻikai ke faingamālie he pō ni, Siua Taufa. Te na toki kau pea mo Ofo Niumetolu ʻi he polokalama ʻi he letiō ʻa Viliami Naulu mei Senē ʻAositelēlia ʻi he Falaite. ʻOku ʻi ai pē kiʻi fanongonongo ʻoku ou fakaʻamu ke tuku atu. Koeʻuhi ke meʻa ki ai houʻeiki pea fanongo ki ai Tonga kotokotoa pē. Ko e langa ngāue kotoa pē ʻoku fai, te ke lava pē ʻe koe ʻo fakafuofua ʻi hono lahi mo hono faingataʻa ʻi he taimi ʻoku ke fanongo ai ki he talanoa ʻa e kau tangata. Ko e meʻangāue lelei ʻoku tokoni ia ki he ngāue lelei mo vave. ʻOku ʻilo ia ʻe he kau tangata langa. He taimi ko ē ʻoku maau ai e meʻangāue, pea ʻoku vave, pea faingofua e ngāue. Ko e meʻangāue ko ē ʻoku fiemaʻu ʻe he netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsi ko hoʻo tokoni. He ʻikai ke toe afeʻi ia ʻe au ʻi hoʻo fanongo mai tangataʻi fonua Tonga. ʻOku mau hanga ʻo teuteu e kiʻi saati. Pea ʻoku ʻoatu ki Nuʻusila mo ʻAositelēlia, pea ʻoatu ki Tonga. Pea ʻi ʻAmelika ni, ʻoku ou kole atu, tangata Tonga ʻi ʻAmelika. Fakatau hoʻo saati, ke ʻatu ia ʻo tautau ho loto fale. Pea ke foaki hoʻo tola ʻe 100, ke ke tokoni ki he ngāue ʻoku tau fai. ʻOku teuteu ʻa ʻetau koniseti ʻi he ʻea ki he Falaite kahaʻu. ʻE fakahoko atu ia ʻi he Letiō Vākē Talifolau ko eni San Francisco, ʻi he taimi 9 ʻo e Falaite kahaʻu ki he 11. ʻOku ʻatā pē ia ki ha taha pē ʻe fie tokoni, ke tau feʻiloaki ai, pea fai ai ʻetau femolimoliʻi. Fohi pē kiʻi foʻi moli ʻe he Tonga, pea pakipaki e kiʻi konga moli takitaha tufotufa, pea tupu ai ʻetau lea Tonga ko e femolimoliʻi. ʻOku ʻikai ke tau maʻu ha meʻa ʻoku lahi, ka ko e hā e kiʻi meʻa siʻisiʻi ʻoku tau maʻu, ʻoku tau lava pē ʻo vahevahe, kehe ke tau lava fakahoko ha ngāue, ke fakahaofi hotau fonua mei he faingataʻa ʻoku lolotonga tofanga ai. Silivesitā, fakamālō atu he taimi. ʻOku ou fakafoki atu he taimi, ka toe ʻi ai pē ha kiʻi faingamālie pea toki tuku mai ke fakamāʻopoʻopo atu ai ʻetau polokalama. Mālō ʻaupito Silivesitā. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e Maʻumalanga, pea fakamālō atu e kau tangata ʻe lava ʻa e konga ʻuluaki ko ia ʻetau polokalama ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻa e lava ke vakai ʻa e kāinga ʻoku lava lelei e konga ʻuluaki ko eni ʻetau polokalama, pea fakaʻofoʻofa mo e kaveinga ko eni kuo mou ʻomai ke fai ki ai ʻetau talanoa ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi atu ki he ngaahi fakamatala pea mo e talanoa ʻoku fai. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e ngaahi talanoa ko ia ki he kaveinga ko eni kuo tau fofola e fala, ke tau vahevahe pea mo e kāinga ʻoku nau muimui ʻiate kitautolu lolotonga ʻetau polokalama ko eni. ʻOku fakaafeʻi atu hotau kāinga kotoa pē ʻoku mou muimui mai ʻi he polokalama ni, ʻoku ʻatā ke ke hanga hake haʻo fehuʻi. Kapau ʻoku ʻi ai ha fehuʻi ʻiate koe ʻi he kaveinga ko eni kuo lava fakatalanoa ki ai ʻa e kanititeiti ki Vavaʻu 16, pea pehē foki ki he kanititeiti ki Tongatapu 7. Ka ʻo ta fakatatau pē mo e kaveinga ko ena kuo ʻoatu, ka neongo ia ʻoku ʻi ai foki ʻa e foʻi fehuʻi ʻe taha naʻe ʻomai ia, pea mei heʻetau polokalama ko ia kuo ʻosi, ka te u toki ʻosi ʻaki e fehuʻi ko ia. ʻOku tala mai he foʻi fehuʻi ko eni, ko hai ʻa e kanititeiti lelei taha ke hū ki Fale Alea. Ko e fehuʻi eni naʻe kole mai pē ʻa e niʻihi ko eni naʻa nau ʻomai ke u fehuʻi fakapatonu atu ia ʻi he polokalama ko eni, ko ʻenau toʻo pē pea mei he polokalama ko ia ʻa e ʻIkale Vākai ʻi he uike kuo ʻosi. Ka ʻoku ou tui ko e fehuʻi ko eni te tau toki foki mai ki ai, ki he foʻi fehuʻi ko eni ka tau hoko atu tautolu ki he kaveinga ko eni naʻe fai ki ai e fakatalanoa. Ko e mahuʻinga ko ia, e talanoa foki ʻa Haʻunga Kioa, ko e fakafofonga ki Vavaʻu 16, ki he mahuʻinga ko ia ʻo e vahevahe ngaahi mafai, separation of powers, ʻi Tonga, pea mo hono mahuʻinga ko ia ke fai ha ngāue ki ai, ke fakapapauʻi ʻoku ʻikai ke fai e fepakipaki, pe overlap e mafai ki ha niʻihi. Pea naʻe hā foki ʻe Haʻunga, fakatātā ʻaki e fakakaukau ko eni, ʻoku ʻi ai e minisitā ia, ʻoku ne maʻu ia e minisitā ki he, tau pehē ki he lao pea mo e potungāue ko ia. Pea ʻoku toe hoko ia, ʻa ia ko e pule ia hono tolu, pea ʻoku toe hoko ia ko e fakafofonga Fale Alea, ʻa ia ko e pule ua ia. ʻA ia ko ʻene tuʻu leva ko ia ʻoku ngali ha fepaki. Ka ʻoku ou kole atu Haʻunga ke ke taki muʻa ʻo toe kiʻi fakamaʻalaʻala mai ʻa e tafaʻaki ko eni ke toe mahino ange ki he kakai, ko e hā leva ʻa e ngāue te ke fakahoko ke solova ʻaki ʻa e fepaki ko eni. Mālō Haʻunga. ʻIo. ʻOi. Fanongo mai, Sylvester? Ko ena kuo ongo mai. ʻIo, mālō ʻaupito e fehuʻi. Ko e, ʻoku ʻI Sauni ko ē ʻa Sione ke tāmateʻi atu ka tau lava. Mo e kuo ongo mai hoʻo lea ʻaʻau ia ʻi he ʻea, kātaki ʻo mute e telefoni. Mālō Sione. Ko ē naʻa ku Mālō Sylvester, ʻoku huʻu foki ʻa e fakamaama ko eni mo e fakatalatala ko eni ʻo e fakamatala Sylvester ki he fakapaati. Ko ia. ʻIkai ke faʻunga totonu ʻa e puleʻanga fakatuʻi ia ke ne accept e fakapaati. Ko ia. Mou sio ki he puleʻanga ni ʻi he taimi ko ē. Tau pehē ʻia Tupou Fā, Kingi Tupou Fā. Ko e kau minisitā ko ē he taimi ko ia naʻa nau tauʻatāina pē kinautolu. Naʻe ʻikai foki ke fai ha fakapaati ia he taimi ko ia. Ko ia. Pea ʻoku huʻu leva ʻeku fakamatala atu, ke kiʻi fakamaʻalaʻala atu ke meaʻi ʻe he kāinga, pea mo Vavaʻu 16. ʻA e ʻikai ko ē ke equip feʻunga ʻa e puleʻanga ko ia ke hū mai e fakapaati. Ka ko e foʻi meʻa ʻe ua. It's either te tau liliu ke ta ne talitali ē, pe te tau taʻofi ē, he ʻoku ʻikai ke liliu ē. He ko e tau hū mai pē ko ē fakapaati, tau tuʻu maʻu pē konisitūtone ia. Ko e meʻa ia ʻoku ou kole mo tapou ki he kāinga Tonga, ki he puleʻanga, ke tau fakahū e fakapaati ki he konisitūtone, ka tau construct e konisitūtone ke fiti mo ia. ʻE tala mai he kupu toko taha ia ʻa e separation of power ko ē, ʻa e foʻi pule ʻe tolu. ʻA e kapineti, ʻa e Fale Alea, mo e fakamaauʻanga. And yet, tau ʻoange tolu e foʻi pule ʻe ua ko ia ko e toko taha pē ia. Pea ko e fehuʻi leva, ʻe anga fēfē hoʻo separate ʻa e power ai, ʻa e mafai he nofo e toko taha ko ia. Ko e manatuʻi ko e minisitā kapineti. Ka manatuʻi ko e Fale Alea, ʻoku haʻu ia mei he Fale Alea. So ko e ongo foʻi pule kehekehe, ko e pule ʻuluaki ia mo e pule ua. ʻOku na ʻi he sino pē naua taha. Te ke hanga ʻo fakamavahevaheʻi fēfē ʻa e separation of power ko ia. ʻA eni ʻoku tau sio ki ai, ʻoku fakaʻaongaʻi ʻe he tokotaha ko ē, ʻa e power ko ē ki he interest ki ai. ʻA ʻene hoko ko e fakafofonga Fale Alea. Pea tau sio pē tautolu ki ai. Ka ko e poini ia ʻo ʻeku fokotuʻu atu ki he kakai. Kuo pau ke tau reconstruct ʻa e konisitūtone ko eni ʻo e puleʻanga fakatuʻi, he ʻoku hanga he konisitūtone ʻo e puleʻanga fakatuʻi ʻo huluʻi atu ʻa e hala ʻa e fakapaati. Pe ʻoku tonu e hū mai fakapaati ka tau reconstruct, toe fokotuʻutuʻu e konisitūtone. He ʻoku fepaki naua ia. Conflict of interest ia ʻoku faufaua ʻaupito ia. ʻE lava pē he minisitā ia ke fakaʻaongaʻi hono mafai fakakapineti, ke ne hanga toe fakahū mai pē ia. Mou manatuʻi ʻe Sylvester, ko e huʻunga mai ko ē ʻo e minisitā, ko e qualification ko ē ʻo e fakafofonga Fale Alea, ko e taʻu 21 pē, pea ʻoku ʻikai ke faha. Hūfanga he fakatapu. Ko ia. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke tala mai ia ke PhD pe MA pe BA ha taha ka toki fili. ʻE lava pē ke feiva he vahenga ia ha faʻahinga pē ke hū mai. Pea ko ʻene hū ko ē ʻa e tokotaha ko ia ki ai, pea kapau ʻe toe feiva ke ʻalu minisitā, pea te tau fēfē leva ai. Kae kehe ʻoku ke hanga fakapatonu mai hoʻo fehuʻi ʻi he separation of power, pea ʻoku ou hanga ʻo fakalūkufua atu, ʻoku fepaki e konisitūtone mo e founga fakalele puleʻanga taimi ni. Ko ia. Ka naʻe ʻikai ke pehē ia kimuʻa. Ko e ʻuhinga pē ʻene foʻi fepaki ko e hū ʻa e fakapaati. Ko hono ʻuhinga, ka ou fiefia ai ʻe Sylvester, he ʻoku ne fakamoʻoniʻi mai ko e fakapaati is a political system. Ko e system fakalele puleʻanga ko ena ʻa tautolu ko e tuʻi, monarchy. Ko ia. Pea ʻoku fokotuʻutuʻu hono konisitūtone ʻana mo hono founga system ia naʻe ke puleʻi fakatuʻi. Ko e political system ia ʻoku kehe hono fokotuʻutuʻu ʻona ia. ʻA e fakapaati, ʻa eni ʻoku tau sio tautolu ai he ngaahi fonua tuʻapuleʻanga. ʻOku ou fakaʻamu pē Sylvester ʻoku ʻi mahino pē ʻa e meʻa naʻa ku hanga ʻo huluʻi atu ko e tafaʻaki ko ia. Ko ia, ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakakaukau. Ko e feinga pē foki eni ia ʻe haʻunga ke mahino ki he kāinga ko ē ʻoku nau fanongo mai. He ʻoku ou tui ko ʻene mahino lelei kiate kinautolu ʻa e anga ko eni ʻetau talanoa. Ko ʻene faingofua ange ia ʻa e ngaahi ngāue ko ia ʻoku fai palani ke fakahoko. He ʻoku tau tui kapau leva ʻoku tau pehē ko e fakapaati ʻoku fepaki ia mo e konisitūtone. Ko hono fakalea foki ʻe taha ʻoku taʻefakakonisitūtone. Kapau ko ha meʻa ʻoku fepaki mo e konisitūtone, ʻoku mahino leva ia ko e meʻa ko ia, ʻoku ʻikai ke fakakonisitūtone. ʻA ia pea ʻoku nau lele ʻi tuʻa lao kinautolu ia. He tau vakai atu ko ē ki ai, ka ko e hā, ka ko e tau vakai atu pē foki he tau sio atu mei tuʻa. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku kei hokohoko atu ai ha puleʻanga ʻenau lele, ʻa e faʻahinga fakalele ʻo ha fonua, ʻo kapau ʻoku ʻikai ke fakakonisitūtone ʻa e founga ʻoku nau ngāueʻaki. Ko e anga pē ʻetau vakai mei tuʻa. ʻE lava pē ke tānaki mai ha taha ʻiate kimoutolu ʻi he kaveinga fakalūkufua ko ia. Mālō ʻaupito, Sylvester. Ko ia. Fakamolemole pē ʻoku ou talanoa atu ʻi he tufa. Ko ia. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻoatu ai, ʻoku na kehekehe lahi ʻaupito mo e ʻomai. Ko ia. ʻA ia ko e ngaahi monūʻia ko ē ʻoku nofo ko ē ʻi he kau minisitā mo e kau fakafofonga Fale Alea. Ko ia. Ko e ngaahi monūʻia ia ko ē ʻoku fakaʻamu ko ē ʻa Vavaʻu 16 Haʻunga Kioa ke vahevahe atu. Meʻa maʻu pē ko e talanoa foki ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke tuku hifo ai ʻa e meʻa ʻoku lolotonga hoko hotau fonua. Ka ʻoku faingataʻa foki ko e ngaahi ko ʻetau talanoa pē ʻatautolu ia ki ai. ʻE hangē ia ko e ongo mātuʻa ko ē naʻa na nofo kaungāʻapi. Ko ia. Naʻa na nofo kaungāʻapi pē, pea sio atu e motuʻa ʻe taha ki he kaungāʻapi ʻoku tokolahi ʻene fanga sipi. Pea fakakaukau leva e motuʻa ko ia, ke mohe e motuʻa e kaungāʻapi, kae laka atu ia ʻo huaʻi e kona he vaitupu ko ē ʻa e kaungāʻapi. Pea maha ko ē pongipongi, kuo mate kātoa e fanga sipi ko ē ʻa e kaungāʻapi. Ko ia. Pea ʻoho leva pē, kuo fakakaukau ʻa e motuʻa ʻe taha, ʻo haʻu ki hono kaungāʻapi ʻo ʻeke ange, tangata, ko e hā e meʻa kuo hoko? Mate e kiʻi sipi ʻa e motuʻa ko ē naʻe ʻalu ʻo fakakonahi ko ē ʻa e kaungāʻapi. Tā ko ē ʻoku tafetafe mai pē kona ia ʻi he vai ʻi lalo, ʻo aʻu mai ki heʻene ʻā sipi. ʻO ne aʻu mai ki heʻene ʻā sipi pea ʻalu leva ʻo talaange ki he kaungāʻapi, ko e hā e meʻa naʻa ke haʻu ai ʻo fakakonahi e fanga sipi? Ko ʻeku talanoa atu, ko e meʻa ko eni ʻoku hoko ia. Ko ia. Ko ʻetau sio atu ko ē ki hotau kaungāʻapi, ko ʻetau ʻalu atu pē ke fakamoʻui. ʻI he taimi ko ē te tau ʻalu atu ai ke fakamoʻui e kaungāʻapi, ʻoku tau ʻoatu ʻa e ngaahi monūʻia, ke ʻaʻahi pē ʻe he pule fakavahe, pea mo e ʻōfisa kolo, hona kāinga, ʻi hona vāhenga. Pea kapau ko ha kiʻi momo ʻoku maʻu, pea ʻoatu ke tokoniʻi ʻaki kinautolu. Ko ia. Ko e taimi ko ē ʻe ʻalu atu ai ʻa e minisitā ia mo e fakafofonga Fale Alea, ke fai ʻa e ngāue ko ia pea ʻoatu mo ʻena TA ʻanaua ia, ke tānaki kia naua. Kae siʻi tānaki mai e kāinga ia ke nau maʻu ngaahi meʻakai, ʻoku ʻikai ke ʻalu atu e monūʻia ia, ka ʻoku ʻomai ia. Ko ia. Ko e kona ko ia, ʻe konahia e fonua. Ko e kona ko ia, ʻe konahia pē ʻa e fonua. Ko ia. Mālō Sylvester. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito tānaki, malanga ʻoku ʻatā pē ke mou tānaki pē mei he kaveinga. Ko ia ko ʻetau talanoa pē, ko e anga pē ʻetau talanoa. Ko e lahi ange ʻetau talanoa, ko ʻene mahino lelei ange ia ki he kāinga ʻa e fakakaukau. Ko e foʻi fakakaukau ko eni, ko e langi ʻaoʻaofia faingataʻa ʻaupito eni. He ko e ngaahi tuʻunga pelepelengesi ʻo e hoko e ngaahi meʻa ko eni ki hotau puleʻanga. Pea ʻoku ou kei tuʻu pē au ʻi he faʻahinga tūkunga ko eni ʻo e tuʻuaki ko eni ʻoku fai ʻe ʻIkale Vakai. Ko ia. He kapau naʻe ʻikai ke fai ha fakahū mai, ʻoku ou tui ʻoku tau kei nofo pē, ʻoku kei tau tuʻu, kei huʻunga taha pē. ʻA ʻetau pule fakatuʻi. Ko e foʻi meʻa ko ē naʻe hoko, ko e kamata ko ē ke hū mai ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻo e faka-Uēsite, pea mo e temokalati. Ko hono foʻi moʻoni foki ʻona ia, ʻoku matamatasai ʻaupito ʻa hono ngaahi tuʻuaki mo hono ngaahi fakamamafa, ngaahi tefitoʻi moʻoni. Hangē ko e totonu ʻa e tangata, ko e tauʻatāina, ko e tufotufa tatau. Ngaahi meʻa kātoa ko ia. Ko e ngaahi meʻa kātoa ko ia ia, ko e ngaahi meʻa ʻoku ongo mālie ʻaupito ki he natula e tangata. Ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku faingataʻa ai, ko e haʻu e foʻi fakakaukau ko ia ʻo hū mai ki he foʻi pununga ʻo e meʻa ʻoku ui ko e fakapolitikaleʻi, fakatemokalati ʻa e anga ko hono faʻunga puleʻi ʻo e fonua pe ko e puleʻanga. Pea ko e mālohinga leva ʻo e puleʻi ko ē ʻo e fonua fakatemokalati, ʻoku kau eni ia hono ngaahi ʻelemēniti pau ʻana ia ʻa e vahevahe paati. Pea ʻikai ke u tukuakiʻi au ʻe ha taha ʻi he meʻa ko ia. ʻOku ʻotomētiki pē ʻene hoko ʻana ia. Ko ʻene temokalati pē, ko e ʻelemēniti pau ʻaupito, ʻaupito ia ʻa e meʻa ʻoku ui ko e paati. He ko e meʻa ko ē ʻoku, ko e meʻa pē ko ʻeku lave ki he meʻa ko eni. Ka ko e anga eni ʻeku fakatotolo ʻaku ki he anga tuʻu fakahisitōlia ʻo e fakalakalaka mai e temokalati mo e anga ʻenau tōʻonga moʻui. Pea hangē ʻe fakamatalili ia ki ha niʻihi. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻi ai pē ngataʻanga e meʻa ko ē ʻoku nau hanga fakatokangaʻi. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakatokangaʻi ʻe au ia ʻoku ʻi ai e fuʻu faʻahinga, ʻoku ʻi ai e fuʻu faʻahinga ʻāvanga ia ʻoku loloto ange ia ʻoku teʻeki ai ke tau sio kitautolu. ʻOku tau kei nofo pē tautolu eni ʻo mālieʻia mo patapata ʻi he totonu ʻa e tangata, pea mo e ngaahi meʻa kātoa eni ʻoku fakamai. ʻOku teʻeki ai ke tau ʻilo ʻe tautolu ia what it takes ke maʻu e ngaahi meʻa ko ia. Pea ko e taimi ʻe niʻihi, ko e taimi lahi. Ko e taimi ko ē ʻoku tō ai ko ē ki loto ki Fale Alea ʻo fakakaukauʻi e ngaahi, hano fakatemokalatiʻi ʻa e moʻui ʻa e fonua. ʻOku tō atu ia ki loto ʻoku ʻi ai foʻi, ʻoku ʻi ai e toe foʻi pununga ia ʻe taha ai. Ko e tui, ko e ʻa kinautolu ko ē ʻoku ʻi loto. ʻOku ʻi ai e tafaʻaki ko e temokalati, ʻoku ʻi ai e tafaʻaki ai, ʻi he tuʻu ko ē ʻa Tonga he taimi ni, ʻa e PATOA. Ko nautolu naʻa nau hanga teke ʻaupito, ʻaupito e meʻa ko eni. Ko e tuʻu ko ē he taimi ni, ʻoku ʻi ai e PEKI. ʻOku ou tui ʻoku nau tauʻaki fakatemokalati lōua pē. Pea ʻoku nau ʻi ai pē mo e ngaahi taumuʻa ngāue, ka ko e foʻi meʻa ni ʻoku hoko eni. ʻOku mālohi leva kiate kinautolu pe ko hai ʻe maʻu mafai pule. He ko hono ʻuhinga, ko e taimi ia ʻoku nau maʻu ai ko ē meʻa ko ē ʻoku nau fakakaukau ki ai. Pe ko ha lao, pe ko ha meʻa ke fai. Ko e meʻa ko ē ʻoku faingataʻa ai, he ʻoku ʻi ai e faʻahinga afuhia moʻui, pea ʻoku taumuʻa moʻui he taimi ni, pea taumuʻa mate he taimi ni. Ka ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku hoko ai, ʻoku faʻa lahi ʻaupito hono moʻungaloa ʻa e taumuʻa lūkufua ko ē ʻa e fonua. Pea ko e meʻa leva ʻoku hoko he taimi ni, ʻoku mahuʻinga ange kiate kinautolu, ʻi he taimi lahi. Kuo ngalo e fiemaʻu fakakātoa ia e fonua, kae mahuʻinga ange e meʻa ko ē ʻoku tui ko ē ki ai e foʻi kulupu ko ia, ko e paati ko ia. Pea ko e meʻa leva ʻoku hoko ia, kuo ua leva e kavenga. Ko e taha maʻa e fonua, pea toe taha maʻa e paati. Pea ʻoku ʻi ai foki e tau lea pehē, ko ʻene ua pē ho ʻotua, pau pē ke ʻi ai e taha ʻe tauhi, pea ʻi ai pē taha ʻe ʻikai ke tauhi ia. Ko e ngāue faingataʻa ʻaupito, ʻaupito ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou tui ko ē ki ai. Pea, ko e taimi ko ē ʻoku pehē ai, ʻi he taimi ko ē ʻoku hū ai e pule fakatemokalati, hangē ko e lea naʻa ku fai ʻanenahi kamata. Ko e ivi tataki ia ʻo Tonga ia, ʻi he puleʻanga ko ē fakamonaki, naʻe ʻikai ke fuʻu mahuʻinga e paʻanga ia ki he anga, ko e meʻa ia ʻoku ne puleʻi ko ē e fakalakalaka e fonua. ʻOku mahuʻinga pē ia. Ko e laumālie fakatemokalati, ko e fakalakalaka fakaʻekonōmika. Pea ʻi he fakalakalaka fakaʻekonōmika, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e tokotaha ko ē ke ne maʻu e mafai. Ke lava e tangata maʻu mafai ʻo fai hono fakakaukauʻi ʻa e faʻahinga fakalakalaka fakaʻekonōmika, ʻoku tui e paati ko ia ko e meʻa ia ʻe fai fakalaka. Ko e palopalema ko ē ʻe taha, ʻoku ʻi ai e ngaahi personal interest when it comes to economic. Ko e taimi ʻoku faingataʻa ai, ko e meʻa faingataʻa, ko e ʻuhinga ko ē ke u loto au ke u fakamāuʻi ha taha. Ka kuo ʻosi leva ʻa e fōtunga ia ko ia ʻi māmani lahi. Ko ʻAmelika ni eni, ko e kakai ko ē ʻoku nau nofo ko ē ʻi he fale ʻo ʻAmelika. Ko ʻenau hū pē ki tuʻa mei he Fale Alea mo e pule ko ē ʻAmelika mo, nau hū pē ki tuʻa ʻo nau milionea, milionea, pilionea. Ko hono ʻuhinga ko e hā? Ko e faʻahinga meʻa ko ia. He ʻoku nau hū kinautolu ki loto, ʻoku nau tila kinautolu pea mo e ngaahi mafihunga ʻo e feʻekeʻaki fakaʻekonōmika, pea fakapolitika, pea fakapolitikaleʻi leva e ngaahi lao ko ē ʻoku fai. Pea ʻoku faʻu mo e ngaahi lao ke fakafeʻunga pea mo ʻenau foʻi fakakaukau ʻi he foʻi meʻa ko eni. Tau pehē pē eni, te ke hū mai koe Sylvester, tau pehē eni ko e, ʻoku ke hū mai koe ʻoku ke haʻu foʻi pisinisi fakakomipiuta ia ʻaʻau. Hū mai koe ke fakafofonga, hū mai leva fakafofonga ia naʻa hanga nautolu Fale Alea ʻo fakakaukauʻi. ʻO, ko e foʻi pisinisi eni ia ʻoku piliona ia. ʻOku ʻi ai e kiʻi mosimosi ia heni te u ongoʻi au ʻe lave ai. Pea ko e meʻa leva ʻoku fai, ʻoku fōtunga lelei hono tala ʻi he fakataha mo e ʻea, ko e faingamālie eni ki he fonua. Ka ko hai te ne lava tala mai ʻa e kiʻi foʻi paipa ko ē ʻoku fakatafe mai he tafaʻaki. Pea ko e leva e taimi lahi, ʻoku lahi ange tokanga hono sani, pea mo hono fakapapauʻi ko e kiʻi foʻi paipa ko eni ʻoku ngāue lelei, kae tuku ange ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻalu ki he fonua. Pea mou kātaki fakamolemole pē Mātanga, talanoa atu pē ko eni he meʻa kuo te ʻosi sio lelei ai. Pea ʻoku mou ʻiloʻi koā, kapau te mou siosio lelei mo poto ʻi Tonga, kuo ʻosi fuoloa ʻene faite ʻana he fonua. ʻOsi fuoloa ia. Ka ko e meʻa ia ʻoku hoko. Pea ʻoku hangē ko e lave ko eni ʻa e tangata ko Haʻunga. Ko e foʻi meʻa ia. Ka hala pē he ko ē. Ko hono ʻuhinga ko e ongo foʻi meʻa ko eni ʻoku faingataʻa ʻaupito ʻena mix. Ko e foʻi meʻa pē taha ʻe lava ai ʻo hoko e foʻi meʻa ko eni ʻe ua ʻi ha puleʻanga ʻe taha. Ko ha kau ngāue ʻoku nau faitotonu, pea nau tui ʻOtua, nau anga māʻoniʻoni, pea te nau lava ai ʻe nautolu. Kapau ʻe kei nofo pē founga fakatemokalati ia ʻi he puleʻanga fakatuʻi, kae hū mai ha tangata ia ki ai ko e tangata ʻoku anga fakaʻotua, pea ʻoku anga fakaKalaisi, ʻoku faitotonu, heʻikai ke fai hala, ʻe ʻofa hono kāinga, ʻe ʻofa hono fonua, ʻe mateakiʻi fonua, ʻe ʻofa fonua, ʻe fetokaiʻaki, pea fefakaʻapaʻapaʻaki. Heʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maninia ai ʻa Tonga. Ko e foʻi meʻa pē ia. Ko e meʻa ʻoku taukaveʻi ai ko ē ʻa e ʻIkale Vākai. ʻE lava pē ke tauhi e ngaahi tūkunga ko ē he ʻaho ni. Ka ko e tangata pē ʻoku moʻui fakaKalaisi, te ne lava toʻo lōua e ongo meʻa ko eni. Ka kapau ʻe ʻikai, it's a losing battle. Ko ia ko ʻeku tui moʻoni ʻaʻaku ia. Ko ia. Mahalo sai ke u ngata ai kae. What? Mālō ʻaupito ē Tēvita. Pea ko e kimuʻa ke tau ngaʻunu ki he kaveinga ko ia ʻa Mateitalo. Ko ia. Lea mai Mateitalo. ʻOku ou tui ko e tefitoʻi fakakaukau ʻomi he kanititeiti ʻo Vavaʻu 16. Ko e fakapaati ʻoku ne hanga fanauʻi ʻa e fakafahafahaaʻi. Pea ʻoku ʻomi leva he fakafahafahaaʻi ʻa e foʻi meʻa mahino ko e fefusiaki. ʻA ia ʻoku hoko tonu ia, ʻoku mātā ia ʻe tautolu ʻa ē ʻoku ʻi muli, tautefito kimautolu ko eni ʻi ʻAmelika ni. Ko e ongo paati lalahi ko ē ʻi ʻAmelika ni, ʻa ē ko e Ripapilikeni, pea mo e paati ko ia ʻa e Temokalati. Ko ʻena meʻa pē ʻoku fai ʻi he sekoni kotoa ʻo e houa ʻe 24 ʻo e ʻaho kotoa pē, ko e faʻu pē ha faʻahinga founga ke mioʻi ai, ko e ʻuhinga ke tuʻu ʻa ʻenau ngaahi tefitoʻi tui ko ē ʻa ē ʻoku nau hanga faʻufaʻu ʻi loto ʻi heʻenau fakapaati. Ko ʻenau interest ko ē ʻanautolu ʻoku hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Tēvita Toafa. ʻOku ʻikai ke ʻomi ʻa e interest ia ko ē ʻa ē ʻoku fakaʻotua, mo ʻinasi fakalūkufua ai ʻa e lelei maʻa e kakai ʻo e fonua. Ka ʻoku ʻomi pē ʻenautolu, ʻenau interest pē ʻenautolu ʻo fakatatau ki he meʻa ko ē ʻanautolu ʻi loto ʻi he paati. Pea hangē pē ko e meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi he ngaahi ʻaho ni. Moveuveu lahi, ko e ʻuhinga ko e ʻi ai ʻa e fefusiaki fakapaati. Ko hono fakalea ko ē ke mahinongofua taha. ʻOku ou pehē, pea ʻoku ou pehē ʻi he ʻIkale Vakai. ʻOku vaka Sētane ʻi he fakapaati, fakapolitikale. Kapau te tau vakai ki Tonga. Naʻe ʻuluaki hanga he ʻuluaki fā ʻo foaki ʻa e tauʻatāina. Tufotufa mo e kelekele. Toʻo e ngaahi haʻihaʻisia kotoa pē ʻa e kakai ʻo e fonua, mei he pule fakaleveleva ko ē ʻa e Haʻa Tuʻi pea mo e houʻeiki. 1862 ia. Toki faʻu ʻa e faʻunga ʻo e Konisitūtone ia ʻi he 1875. ʻA ia ko e foʻi tauʻatāina ko ia. Ko ʻeku fehuʻi. Ko hai naʻa ne hanga foaki e tauʻatāina ko ia? Fakavaʻanga fakafou mai ia ʻia Tupou ʻUluaki. Ka ko e fakamānava ia, mo e fakahinohino ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Naʻe foaki mai fonua ko Tonga. Pea ʻoku lava ke tau hanga ʻo tokangaʻi he ngaahi taʻu ko ē kuo hili naʻe lave pē ki ai fakafofonga. He kuonga ko ia ʻo Tupou Fā. Naʻe fili tauʻatāina ʻe he Tama Tuʻi ʻa e Kapineti ʻo e fonua pea mo e Palēmia. Naʻa ne hanga ʻo toʻo mai ʻa e lelei taha, ʻa ia ʻo ne hanga ʻo ʻave ʻa e ngaahi hingoa ko ia ki he ʻOtua. Pea he ʻoku laveʻi ʻaʻaku pea ʻoku ou tui ʻoku tau mahino tatau ai. ʻI he ngaahi ʻaho ko ia, naʻe ʻi ai ʻa e kakai ʻa ia naʻa nau ʻi loto ʻi he Kapineti. ʻI hono tataki ʻo e puleʻanga, ko e tumutumu ia ʻo e kakai ʻa ia naʻa nau mānavaʻaki ʻa e ʻofa ki he kakai ʻo e fonua, pea naʻa nau poto fakapotopoto. Pea tukutuku laumea mai e ngaahi lelei ko ia. ʻO toki aʻu mai ki he ngaahi taimi ko eni, ne fai ai ʻa e ngaahi fili ko eni ʻa ia ʻoku tuʻuaki ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ko e fili fakapaati. ʻOku ou tui ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa e meʻa ko eni ʻoku ʻomi ʻe he fakafofonga 816, ʻe Sylvester. Ke tau toe kiʻi sio ange, ke loloto ange, mo mahino ange ʻa e maumau lahi ko ia ʻoku hoko ʻi ʻAmelika mo e ngaahi fonua ko ia ʻoku ʻi ai e temokalati mo e fakapaati. ʻOua ʻe ʻai ke hoko ia ʻi hotau fonua. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou tui naʻa ne lave ai. The separation of power, ko e ʻuhinga he hoko ʻa e separation of power ia ʻo tāmoloki ia ʻe he fakapaati. Ko e ʻuhinga he ʻoku haʻu pē ʻa e paati ko ē, ʻomi pē ʻenau kakai pē ko ē ʻanautolu, ke nau haʻu kinautolu ki loto, ʻo toʻo mei ai ʻa e kapineti ko ē ʻo e fonua. Pea mo e hā ʻenau ngaahi kaveinga mo ʻenau ngaahi taumuʻa ngāue, ko ia ʻoku ʻomi ia ke fakalele ʻaki ʻa e fiemaʻu ʻa e fonua, ka ʻoku ʻikai ko e interest fakalūkufua ia mo e lelei taha ia maʻa e fiemaʻu ʻa e kakai ʻo e fonua. Fakafoki atu, Sylvester. Mālō ʻaupito, ʻe Mateitalo, ʻa e tānaki mahuʻinga ko ia. Ko e ʻīsiu mahuʻinga foki eni ʻoku tau talanoa ki ai fakapaati. Pea tautautefito heʻetau talanoa ki Tonga. Ko e, mou meaʻi pē foki kau tangata ko e. ʻIo, hū mai koe, hū mai ʻe Hau. ʻIo. Ko e, kātaki pē. Ko e talanoa ko eni makehe mei heʻetau talanoa mei he ngaahi ola kovi ko ē ʻoku hoko he meʻa ko eni. Ko ia. Ko ʻetau talanoa eni ki he sisitemi ko ē ʻoku fakalele ʻaki e puleʻanga. Ko ia. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke mou muimuiʻi e foʻi fakatātā ko eni te u ʻalu, te u ʻoatu. ʻE lava ke ne hanga huluʻi atu. Te u ngāueʻaki pē lea mai, ʻa e faingofua, ʻa e hūhia ko ē fakapaati ki he sisitemi puleʻanga fakatuʻi. Ko ia. Ē? Hangē eni ha kiʻi hafe Sylvester ʻoku hūhū mai pē loto sikalamu ʻo tataʻo loto kolo. Mou sio ki he kupu nima e konisitūtone. Ē? Mou sio ki he kupu nima e konisitūtone ko e tauʻatāina ʻo e lotu. Talamai he kupu ko ia, ʻoku ʻatā pe faʻiteliha, ʻe tauʻatāina e tokotaha kotoa pē ki heʻene lotu. Ko ia. Ki he ʻOtua ʻo fakatatau pea mo e tau, pea mo e hono konisēnisi. Sai. Ka ʻoku ʻikai ke talamai he konisitūtone pe ko e siasi fē te tau kau ki ai. Ko ia. Sai, hanga puke he lotu, ka ke puke he puleʻanga. Neongo ʻoku ʻikai ke talamai he konisitūtone pe ko e siasi fē, pe ko e paati fakalotu fē ke ke lotu ki ai, te ke ʻalu ʻo lotu ai. Ko ia. He ʻoku talamai pē ia ke tau tauʻatāina. Ko ʻene ʻalu ko ē ki he puleʻanga, ʻoku talamai ia ko e puleʻanga hā e fonua ko eni. Ko ia. Ē? Lotu, ko e puleʻanga. ʻOua te tau ʻomai tautolu e foʻi fakaʻuhinga lao ko ē ke tau hanga ʻo fakahūhū mai ai, ʻoku ʻikai ke tuhuʻi pau mai he konisitūtone ʻa e fakasiasi. Ke tau ō mai ai ki he ʻikai, ko e puleʻanga ia, ko e kamata pē, pehē mai he konisitūtone fika 30, kupu 30. Ko e puleʻanga tuʻi, fakakonisitūtone eni ia. Ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻomai ia he, ke tau toki ō mai ʻo tisaiti pe ko e puleʻanga hā te tau ʻai. ʻAi. Tuʻutuʻuni mai he konisitūtone ia, ko e puleʻanga ko eni ka ke ka nofo ʻi Tonga ni, ko e puleʻanga tuʻi fakakonisitūtone eni. Ko ia. Hoko hifo pē ko e tokotaha, ko e founga eni ʻene puleʻi. Sio ki he lotu ngata ia. He tauʻatāina pē ko e siasi fē. Ko e ʻuhinga ʻoku talanoa ki ai ke mou hanga fakaʻomai ʻa e political party pea mo e religious party. Ko ia. ʻOsi ko ē ʻene tuhuʻi mai ko ē ko e puleʻanga tuʻi fakakonisitūtone ʻa Tonga ia, pea ne talamai leva ia, vahevahe tolu mai hono puleʻi e fonua ni ia. Paati ia ʻe tolu. Ē, kapineti, Fale Alea, mo e fakamaauʻanga. ʻOsi pē ʻalu leva kapineti, talamai ko e palēmia mo e kau minisitā. Toe talamai pē he konisitūtone, ʻa e Fale Alea, ʻoku ʻi ai e tēpile ʻe ua, ko e kau nōpele, pea mo e kakai. Pea ʻalu hoko atu. ʻOsi fokotuʻutuʻu ʻa e puleʻanga ia ko eni, ko e puleʻanga tuʻi fakakonisitūtone ia. Sio, ʻikai ke toe ʻi ai haʻatau, pea kapau leva ʻoku tau loto ke fakapaati, ko e liukava ia. Ko ia. Ko e liukava e meʻa ko ia. He naʻe ʻosi mahino pē ia ki heʻene ʻAfio mo e kau faʻu konisitūtone, ʻoku ʻi ai e meʻa ko e fakapaati. Pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ʻene taʻeʻasi e konisitūtone pe ʻasi ai. Sylvester, kapau ʻoku ʻikai ke ʻasi ha meʻa he konisitūtone, ʻoku mahino leva naʻe ʻikai ke tisaiti e meʻa ko ia ke ʻasi ai. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ʻene taʻeʻasi ʻana ia ke tau pehē ke tau ʻai ai ia ʻe tautolu. ʻIkai. ʻO hangē ko e talanoa ko eni he lotu ki he fakasiasi. Ko e faʻunga ʻo e fakalele ʻo hotau puleʻanga, kuo ʻosi folahi mai pē he konisitūtone. Pea kapau ʻoku tau loto ke liliu ia, kātaki fakamolemole. Ko e faʻunga puleʻanga ia ʻa e tuʻi fakatuʻi. Ka kapau te loto ha taha ke liliu mei ai. He ko ena ʻoku tau sio pē ke, manatuʻi ko ena tuʻu ʻa e minisitā he taimi ia ko ē, ʻoku minisitā tauʻatāina pē. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fakakaukau ia ha taimi ʻe toe fakafofonga Fale Alea pē pea toe minisitā pē. Ke ʻikai ke tau fiu feingaʻi ia ʻe tautolu hono separate e power. Manatuʻi ko e foʻi ʻuhinga ia hano separate e power, ke ʻoua ʻe kaunoa atu ē he, pea ʻoua ʻe fuʻu ʻalu ē. Ko e tuʻu he taimi ni ia, foʻi sino ʻe taha. ʻI ai e foʻi pule ia ʻe ua ia. ʻI ai e minisitā, ua kapineti ia mo e Fale Alea he foʻi sino pē taha. Kae kehe tau hoko atu. Ko ia. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito e Haʻunga e kau tangata ko e fakapaati, ʻa ia ko e ʻīsiu eni ʻoku tau nofo ai he taimi ni, ko e palopalema ko e fakapaati. Ko e, ʻa e komeni heni ʻa e tokotaha ʻetau kau fononga, ʻoku ne talamai kia tautolu ko e tuʻutuʻuni foki he konisitūtone ia ʻoku ʻikai ke fai ha fakapaati. ʻOku tapuʻi he konisitūtone ia e fakapaati. ʻA ia ʻoku ko Tonga ia ko e fonua ʻa eni ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa Haʻunga, ko e fonua puleʻanga fakatuʻi, fakakonisitūtone. ʻOku ʻikai ke fai ha fakapaati ʻi Tonga. Pea ko e fakapaati foki ʻoku tau ʻosi lave ʻiloʻi pē, ko e sisitemi ʻoku ʻi ai hono kavenga fakapaʻanga ʻona he ngaahi fonua fakatemokālati, ke lava ʻo toki fakalele ʻaki e faʻahinga sisitemi ko ia ki Tonga. Ka tuku kehe ange ʻene taʻefakakonisitūtone ko ē he taimi ni. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku ou ʻoatu ʻe au ko ē ʻi heni, ʻi he fakaʻosi ʻaki e konga ko eni. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi kulupu ia kuo ʻosi tala pē nautolu ko e paati ʻa e PATOA, ko e paati ʻa e PEKI. Neongo ʻoku taʻefakakonisitūtone ka kuo nau ʻosi tala pē nautolu honau paati. Ko e fehuʻi ʻoku ou ʻoatu, ko e hā moutolu? Ko e ʻIkale Vākai ko e paati, pe ko e hā e meʻa ʻe ui ʻaki he kakai moutolu, lolotonga ʻetau tala atu ʻoku ʻikai ke fakakonisitūtone ʻa e paati, ko hai leva moutolu ʻi hoʻomou ʻasi atu ki he kakai, ko e ʻIkale Vākai ko e hā ia? ʻOku ou loto ke mou fakamaʻalaʻala mai, ʻuhinga ke mou tali pē moutolu ko e ngaahi, he ko e fehuʻi ia ʻe ʻomai he kakai mei he tafaʻaki ʻa e PATOA, tafaʻaki ʻa e PEKI. Mau sai pē Sylvester ke u talanoa atu ai. Ko ia, mālō e Mamaʻalanga. Koeʻuhi ko ʻetau taimi pea ʻoku mau fiefia foki ke ʻekeʻi. Ko ia. Pea ʻoku mau fiefia lahi ange ke tali. Ko ia. Ko e fakakaukau ko ē ʻa e ʻuluaki foʻi lea. Ko ia. Network. Ko e ke fakatokangaʻi, ko e kakai. Ko e kakai. Ko e kakai. Ko e hā kimoutolu, ko e kakai. ʻOku hā? ʻOku mau tui ki he puleʻanga tuʻi, konisitūtone, kae ʻofa mai ʻo tānaki atu ki ai, ke fakaʻotua. ʻO ʻikai ki he Fale Alea pē. Ko ia. Ka ko e Tonga kotokotoa pē, ko kitautolu ia Sylvester ʻa e network. Ko ia. Mālie. Ko e Tonga kotokotoa pē ʻa e network. Pe ʻoku paati ia he hā mo e hā, ʻoku ʻikai ke mau tokanga mautolu ki ai. Ko e meʻa pē ʻoku mau tokanga ki ai, ke tau taha muʻa. Ko ia. ʻI he fakakaukau, ke tau foki ki hotau puleʻanga tuʻi konisitūtone, pea vaku hake, Ko ia. mo e tuku fonua ʻa e ʻuluaki fā, ke tukulotoʻi ia ʻi he moʻui ʻa e tangata mo e fefine Tonga. Ko ia. Ke faka-Kalaisi ʻa e meʻa kotokotoa pē. ʻA kita, ʻi ʻapi, ʻi he kāinga, ʻi he siasi, ʻi he sōsaieti, ʻi he vāhenga, ʻi he fonua, pea ʻoku tau tui ko e matapā ia ʻe fakaava ai he langi ʻa e ngaahi tāpuaki ʻo lilingi hotau fonua. Ko kitautolu, ʻoku ʻikai ko e hā kimoutolu, ko kitautolu, ko ʻetau network eni Sylvester. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ʻoku ou tui ʻoku hanga ʻe Maʻumalanga ia ʻo tekoloʻi lelei ʻaupito e fehuʻi ko ia. Tuku kehe kapau te ʻi ai ha taha ʻe tānaki mai, ka ʻoku ou loto ke ʻoatu ʻa e, ke tau hiki ki he kaveinga ko eni ʻa Mateitalo, ko e kaveinga ko eni ʻa e fakapaati, ko e kaveinga ko eni naʻe talanoa ki ai ʻa Haʻunga ki he sino ʻe taha ka ne maʻu ʻa e mafai fakapolitikale ʻe ua fepaki he separation of powers, ko e separation of powers. Ko e kaveinga lahi ʻaupito, ʻoku ou tui ʻe lele pē ʻetau ngaahi polokalama, mo tau kiʻi lave pē ki ai, pea tau toki fakamaʻalaʻala atu pē ha meʻa ʻe ofi ai. Ka ko e ʻuhinga kapau te tau nofo ai ʻe ʻosi ʻa e efiafi ni ia mo e polokalama hoko mai, mo e hoko mai ʻe fuʻu lahi e foʻi kaveinga. Ka tau kiʻi hoko muʻa ki he kaveinga ko eni naʻe talanoa ki ai ʻa Mateitalo, ko e fakamaheni ʻo ʻo taumuʻa ke mali. ʻA ia ʻoku ʻomai ia he tokotaha e foʻi fehuʻi ko eni ke ʻoatu kiate kimoutolu. ʻA ia ko e fehuʻi ʻoku ne fakalea mai pē ko ena ʻoku ʻasi atu he screen. Hangē ki ai ki he tokotaha ni ʻoku ʻi ai e matavaivai e ngaahi fāmili mo e ngaahi siasi. ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻoku nau sio ki Tonga. ʻOku matavaivai ʻa e fatongia e mātuʻa hono tokangaʻi ʻenau fānau. Kau kiʻi hanga ʻo feingaʻi ke ʻasi kakato hake e foʻi fehuʻi. Kae. Ko e ʻasi kakato atu ena e fehuʻi. Ko e sio atu ki he kaveinga Talo mo Bishop Fotu, hangē kiate au ʻoku ʻi ai ha matavaivai ʻa e ngaahi fāmili mo e ngaahi siasi, ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku nau sio ki Tonga. ʻOku matavaivai ʻa e fatongia e mātuʻa hono tokangaʻi ʻenau fānau ʻe pehē ki he kau taki lotu. Ko e fakaʻamu pē ʻoku mahino atu ʻa e fakakaukau ko eni mo e fehuʻi ʻoku ʻomai he tokotaha ko eni, ke ʻe lava ke fai ha talanoa mai ki ai ʻi he kaveinga ko ia. ʻIo. Ko e, kau kiʻi toʻo ʻe au ʻa e foʻi fehuʻi mei ai. Ko e. ʻOku ou fakamālō atu ki he fehuʻi Sylvester. Ko ia. Pea ʻoku teʻeki ai ke fai ʻeku tali ki he anga hano fakalea e fehuʻi, ʻoku ou ʻofa lahi ʻaupito ʻaupito ki he ngaahi fofongaʻi tamai mo e ngaahi fofongaʻi faʻē ʻi hotau kiʻi fonua tupuʻanga. Telia naʻa taku ʻoku ʻi ai ha sio ʻa e netiueka ʻIkale Vākai ʻo e ʻUnivēsi ke tukuakiʻi ʻa e fakalekesi ʻa e faʻē, pea mo e ngāue ʻā poʻuli ʻa e tamai, mo foki poʻuli ki ʻapi, ke pehē kuo matavaivai ʻa hono fakakaukauʻi atu ʻe he netiueka ʻIkale Vākai ʻo e ʻUnivēsi ke fai ha fakamaheni fakataumuʻa ki he mali. Mole ke mamaʻo. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻilo pau ʻe he netiueka Sylvester. Ko ia. ʻOku ʻi ai ʻa e monūʻia ʻe hanga ki ha fāmili ʻo kapau ʻe fakamaheni ʻene tamasiʻi mo ʻene taʻahine ki he tamasiʻi ʻi ʻAmelika ni, pe ko ha taʻahine ʻi ʻAositelēlia, pe ko Nuʻusila na. Ko e fili tauʻatāina ko ē ʻa e fānau, ko e meʻa ia ʻe fai pē, fai tuʻutuʻuni pē ki ai e fānau. Ko ia. Ka ʻo kapau ʻoku ʻi ai ha faingamālie ʻo ha matapā ʻoku ala lava ke fakaava, ko e meʻa ia ʻoku mau fakaʻamu ke fakaava. Lolotonga pē ʻoku teuteuʻi ʻe he tamai pea mo e faʻē ʻena kiʻi tama, ko e fatongia ko ia he ʻikai ke toʻo ia he netiueka ʻIkale Vākai ʻo e ʻUnivēsi. Ko ia. Ka ʻo kapau ʻoku fiemaʻu ʻe he tamai mo e faʻē ha tokoni, ko e ʻuhinga ia ʻoku feinga ai e netiueka ʻIkale Vākai ʻo e ʻUnivēsi ke ʻomai e fānau ke nau ō mai ʻo ako ʻi ʻAmelika ni. Ke haʻu e fānau ko ē ʻosi e high school, he ko e taimi te nau ō mai ʻo ako ʻi ʻAmelika ni, ʻe ʻi ai ai honau faingamālie ke lelei ange ʻenau ako maʻa honau kahaʻu, pea kapau ʻe ʻi ai hanau kaumeʻa ʻi ʻapiako ʻi heʻene haʻu ʻo ako heni, pea mali mo ia, ko e tāpuaki pē ia ʻe foki pē ia ki ʻapi. Hangē ko ia ʻoku ʻilo lelei ʻe he Tonga kotokotoa pē ʻa e laui miliona ʻoku foaki ʻe he kakai Tonga nofo muli maʻa Tonga. Ko e matapā ia ʻoku fai e sio ki ai Sylvester. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Maumala. Ko e piki fakakaukau, Sylvester. ʻOku ou sio atu ki he fehuʻi ko eni ʻoku fai mai, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e konga ia ʻoku fekauʻaki pea mo e polokalama ko eni ʻa Talo pea mo Pīsope, fekauʻaki pea mo e fakakaumeʻa ko ē ki he mali. Ko ia. Ka ʻoku ou tui ko e konga ia ʻoku lave mai ki he pehē, ʻoku hangehangē ʻoku ʻi ai ha faʻahinga sio, ʻoku ʻi ai ha matavaivai ʻi he fatongia ʻo e tamai mo e faʻē ʻi ʻapi. ʻA ʻA ia ko ʻeku sio atu ko ē ki ai, ko e palopalema fakasōsiale, fakalotofonua ia. Ko e meʻa ko eni fekauʻaki ki he mali, pea mo e fakakaumeʻa ko ē ki he mali. Ko e fakakaukau ia ki hano faʻahinga fōtunga, naʻa lava ke hoko ai ke mōlia atu e palopalema ko ia ʻoku hoko ʻi he nofo fakasōsiale mo e fakalotofonua. ʻOku ou kiʻi tokanga leva, ʻoku ou kiʻi tokanga au ki he tafaʻaki ko eni, ʻo pehē ko e pe ʻoku ʻi ai nai ha matavaivai ʻi he fatongia ʻo e mātuʻa, pea ʻoku lave mai ai ki he ngaahi siasi. Ko e anga ko ē ʻeku fakakaukau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe hao ai. Ko e fatongia ia ko eni, ko e lahi ko ē taimi ko ē ʻoku nofo ai e kiʻi tamasiʻi ko ē mo e fāmili. ʻOku hangehangē ka ʻoku lahi ange ʻa e taimi ko ē ʻoku nofo ai ki tuʻa ʻi he fāmili, ʻi heʻene nofo ko ē he fāmili. He ko e taimi pē ʻoku kamata ai e ako, ʻoku lahi ai e houa ia, lahi ange e houa ia ki he tamasiʻi mo e kiʻi taʻahine he ako. Pea ko ʻene tuku mai ko ē mei he ako ko ē ki ʻapi, ʻoku lahi toe, ko e taimi ko ē naʻe nofo ko ē tonu ko ē ki ʻapi ai, ʻoku toe lahi ange pē hono taimi ʻana ke ʻalu ʻo vaʻinga holo he kaungāʻapi. ʻA ia ko hono akoʻi mo hono teuʻi ko ē kiʻi tamasiʻi, it takes the whole community. Naʻe train e kiʻi tamasiʻi ia ʻe he community. Ko e konga e tamai, ko e konga e ʻapiako, Sāpate kuo ki he lotu, mo e ngaahi ʻaho ngofua, ko e ngaahi polokalama kehe he siasi. Ko e ngaahi feituʻu kātoa ko eni ʻoku nau tātānaki kinautolu ko hono faʻufaʻu, pea mo hono fakakakano e kiʻi tamasiʻi mo e kiʻi taʻahine Tonga. Pea ko hono ʻuhinga ko e faʻahinga tūkunga ko eni ʻoku tau ʻi ai, ʻoku ʻikai ke toe kehekehe hono ʻohofi he fili e fānau, pea mo hono ʻohofi he fili ʻa e tauhi fānau. ʻOku toe ʻohofi pē he fili ia ʻa e siasi. He ko e fōtunga ki tuʻa e siasi, ko e kau mēmipa siasi mo kinautolu fakafalala ngāue ki ai. ʻOku ʻi ai haʻanau fatongia, ka ʻoku toe ʻohofi pē mo haʻanautolu ia fatongia. Pea aʻu mai ko ē ki he fonua, ʻoku toe hoko pē meʻa tatau ia. Ko e palopalema ko ē ki he tupulekina e kakai e fonua, ko e palopalema fakalūkufua ia. Ka ko e faingamālie ko ē ki ha ʻiuniti takitaha ke nau fai honau fatongia, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga. Ke mahino ʻoku fai he tamai mo e faʻē honau fatongia ʻi he lelei taha. Ka ko e meʻapango kapau leva ʻoku ʻikai ke lava e faʻē mo e tamai ʻo fai honau fatongia, ko e meʻa leva ʻe hoko ʻe akoʻi ia he kaungāʻapi. Pe ʻe akoʻi ia ʻi he malaʻe ʻakapulu. Pe ko fē pē ha feituʻu te nau ō ko ē ki ai. Ko e fatongia leva ʻoku mahuʻinga ke tau kamata pē he meʻa ko ē ʻoku tau potu taha mai kia kita. Ko kita tamai mo e faʻē, ko hoto fatongia ia ke te fai hoto lelei taha ai. Pea ko e fakaʻamu kapau ʻe tō atu ki ʻapisiasi, ʻoku fai mo e ʻapisiasi hono lelei taha. ʻI he meʻa ko ia, ko e tō ko ē ki ʻapiako, ʻoku fai he ʻapiako ʻa e lelei taha. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku fakatuʻutāmaki ange, he ʻoku toe ʻi ai mo e ngaahi ʻapiako kehe ia ʻoku nau lue holo pē nautolu ia he loto hala. Pea ko e meʻa ia ai ʻoku hangē ko ē ʻoku fakamamahi ai ʻetau fanongo ki hono kananga ʻaki pea hiva kava ʻaki ʻa e ui ʻa Tonga ko e puleʻanga ʻo e ʻaisi. Ko e polokalama, ko e toki meʻa fakaloloma ia. Ko ʻene tō ia ko e taʻemapuleʻi ki he faʻahinga tuʻunga ia ʻoku fuʻu vivili ʻaupito ʻaupito ai. Ko ia ʻoku ou pehē, kapau te u ʻatā ʻeku tali moʻoni ʻoku, ʻio, ʻoku ʻi ai pē matamama ia ʻo e mātuʻa. ʻOku ʻi ai pē matamama ia ʻo e kolo. ʻOku ʻi ai matamama ia ʻo e taha kotoa pē. Ko e fatongia ia ʻo e taha kotoa pē ke tokoniʻi e kiʻi tokotaha kotoa pē ke hoko ko e tangata pe ko e kiʻi taʻahine ʻoku lelei. It takes community to raise a child. Ko e ngāue lahi fakaʻuliʻulia ia ki he mātuʻa ke na hanga ʻo ohi haʻana kiʻi fānau ke maʻu e ola ko ē ʻoku fiemaʻu. ʻOku lahi ange taimi ia ʻoku maʻu ʻe tuʻa ʻi he taimi ko ē ʻoku maʻu he mātuʻa. Pea ko e impact ko ē ʻo honau ʻātakai, ko e fuʻu meʻa lahi ia. Pea ko e ngāue lahi. Ko ia ʻoku ou pehē, ʻoku respect e mātuʻa he meʻa ko ē ʻoku nau fai. Ka ʻoku ou pehē, ʻoua muʻa te tau tuhu takai. ʻOku tau, we are all responsible. Ki he kiʻi tamasiʻi kotoa pē mo e kiʻi taʻahine kotoa pē. Pea ko e konga eni e meʻa ʻoku fai he ʻIkale Vākai. Naʻa lava ʻa e mali. He ko e lahi ko e nofonofo taʻemali holo mo hoko ai pē mo e fakakaukauʻi e meʻa kehe, kae tuku e mali. Naʻa lava e mali, ke ne hoko ʻo ʻave tokotaha ko ia ki ha faʻahinga situation kehe, environment kehe, ke lava hoko atu ha moʻui ʻoku makehe. Pea sai ia. Mau sai ke u ngata ai, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Tēvita, e Pīsope. Toki ua atu pē, e talo ʻene polokalama. Ko ia. ʻO. Taki. ʻAi pē ke u kiʻi hū atu pē ka toki fakaʻosi e talo ʻene foʻi, he ko ʻene foʻi polokalama ʻana ia. ʻOku ou. ʻE hū mai ka toki ʻange kia Pīsope pea toki ʻalu ka tau. ʻIo. ʻOku ou fiefia au he foʻi polokalama ko eni ʻoku fai e talo. ʻOku ou sio au ia ʻi he foʻi lea pē taha. Ko e polokalama fakahaofi. Ē? Ko e maʻu ʻosi laveʻi atu e maʻu ia mo Tēvita, ē. Naʻe fehuʻi ki he ʻuluaki fā, ʻi he faiongoongo pe ko e hā ʻa e koloa hū ki tuʻa lelei taha ʻa hono fonua. Pea ko e tali ko ē ʻa e tō folofola ʻEne ʻAfio, ko hono kakai. Ko e founga ko eni ʻoku fokotuʻu mai ko ē ʻe Talo, ko e taha pē ngaahi founga ko ia hono poupou ki he maʻimoa ko ia ʻEne ʻAfio ʻi ʻuluaki fā. ʻOku tau hū mai ki he fonua ni he ako, ʻoku tau hū mai he ngaahi founga kehekehe. ʻOku tau ʻosi ʻilo pē ko e paʻanga lahi taha ko ē he fonua kuo ʻave ʻe tautolu. ʻIkai ko e ngoue, ʻikai ko e toutai. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou poupou lahi ai ki he foʻi fokotuʻu ngāue ko eni ʻa e Fakafofonga Tongatapu. ʻE tau lava ke tau toʻo mo fakahaofi mai ai ha niʻihi. Ka tau lava ʻo pinpoint, ʻo toe sio ange ki he tefitoʻi palopalema. Pea tau lava ʻo solova ia. He ko e tuʻu ko ē taimi ni, ʻoku ʻi ai e manavasiʻi ʻiate kitautolu. Telia kinautolu ko ē ʻoku ʻikai ke uesia, naʻa uesia, hangē ko e meʻa ko ē ʻoku lave ki ai ʻa Tēvita. Haofi mai e niʻihi ko ē he founga ko eni ʻoku fokotuʻu ko ē he Tongatapu 7. ʻOmai ia, fai fakafeohi ke mali, pea toʻo mai ia ki muli ni. Ka tau sio atu ki he niʻihi ko ē ʻoku toe, te tau toe sio ange ki he founga totonu, toe hā mai e foʻi tefitoʻi palopalema, pe ko e mātuʻa, pe ko nautolu, pe ko e hā. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ki he foʻi fokotuʻu ngāue ko eni fai Tongatapu 7. Ko e foʻi founga fakahaofi. ʻIkai ko e meʻa ē ʻoku totonu ke tau fai. Mālie lahi Tongatapu. Mālō ʻaupito, ʻe Pīsope Fotu, ko e faingamālie eni kia koe. Ko e foʻi founga fakahaofi. ʻIkai ko e meʻa ē ʻoku totonu ke tau fai. Mālie lahi. Fakamolemole pē kau kiʻi tānaki pē, vahevahe atu pē. ʻOku ʻikai ke u fuʻu tui ki he pehē ko ē ʻoku ʻikai ke lava e fatongia e mātuʻa. Pe ko e fatongia e kau taki lotu. ʻIkai ke u tui pehē. He ko e kiʻi fakamoʻoni pē eni ke vahevahe atu. Mahalo ko e konga ʻe taha ʻe siʻi taʻemali fuoloa ʻa e kau finemui tokolahi ia. ʻE nau ongoʻi pē foki nautolu, kau lelei pē kinautolu he ongo mātuʻa. ʻOku ʻikai leva ke nau toe fuʻu hohaʻa he taimi ni ke mali, ko ia, nau lolotonga nofo lelei pē nautolu he mātuʻa. ʻA ia ʻoku ou pehē, ʻoku ʻi ai e ngaahi lelei lahi ʻoku lava he mātuʻa fai. Ke nau kama. He ko hono moʻoni, ʻikai foki ke loto mātuʻa ia ha taimi ke tō ha fānau kia pou. ʻE, kātaki mahalo kiʻi longoaʻa mai e telefoni ko eni ʻa. ʻE Pīsope, kapau ʻoku ke fanongo ki he meʻa, ka ke kātaki ko e ʻuhinga ʻoku moʻui mahalo mo hoʻo telefoni ʻe taha ki hoʻo Facebook, ā, pea ʻoku ʻeko leva ia ʻo kikī ki he fanongo ko ē. Ka ke kātaki muʻa, tāmateʻi ange telefoni ʻe taha ko ia kae lava ke ʻoua toe ʻeko ai hoʻo talanoa. ʻOku mou kātaki ko e telefoni ʻe taha ia ʻoku moʻui mavahe mei he sisitemi ko eni ʻoku tau ngāueʻaki. Pea ko e telefoni ko ia ʻoku kikī ko ē mo toe repeat ko ē ʻa e lea. Ke kātaki ʻo tāmateʻi e telefoni ko ia, ko e ʻuhinga kae lava ke ongo lelei ki he kakai. Ongo atu. Mahalo ʻoku sai ke ke hanga ʻo tāmateʻi hifo ʻa e volume ʻoku ongo mai ka ʻoku kikī mai telefoni ʻe taha ʻo repeat mai lea. Ke ke tāmateʻi e telefoni ko ia. Mahalo ʻoku sai ke ke hanga ʻo tāmateʻi hifo ʻa e volume ʻoku ongo mai ka ʻoku kikī mai telefoni ʻe taha ʻo repeat mai lea. Ke ke tāmateʻi e telefoni ko ia. Kātaki kapau ʻoku ofi atu ha taha he ʻū meʻa ko eni ko ia ʻe Pīsope, pea kātaki muʻa ʻo tāmateʻi telefoni hono ua ko ē ʻoku lea. Kae ngāueʻaki pē telefoni ʻe taha ko eni ʻoku tau fehāʻaki ai. ʻE Talo, kātaki ka ke kiʻi talanoa mai koe. Mālō. ʻOku ʻi ai e ongo tangata siana ʻi he Siasi Māmonga. Ko ia. Talu pē mei he 1907. ʻA ia ko ʻIki Fulivai, mei he Lolo Halaevalu, pea mo Siosaia Mataele, pea mei he ʻAituʻua. Ko e ongo tangata eni naʻe talitali ʻe ʻIki Fulivai e kau faifekau Māmonga ʻi heʻenau liliu mai ʻi he 1907, Fatafata Māfana. Toe fakafou mai ʻa e kau faifekau kia Siosaia Mataele ki Tongatapu. Ko ia. 1911. Ko e ʻuhinga ʻeku fakatalanoa ki heni, he ko e interest ko ē ʻa e ongo tamai ko eni. Ke ʻomi e kau faifekau ke lava ke ako mei ai ʻa ʻena fānau ki he ngaahi ʻū meʻa lelei ko ē ʻo muli, kamata mei he lea fakapapālangi, ko e tā piano, ko e kuki fakapapālangi, hā fua e ngaahi ʻū lelei ko ia. Ke lava ke ʻinasi ai hona fāmili. Fakatalanoa ko eni ʻi he efiafi ni. Fakamaheni ʻetau fānau ko e ʻuhinga ʻe aʻu ki ha tuʻunga ʻoku nau lava ke mali ai. ʻOku ʻi loto ʻa e fāmili ʻa ē ʻoku ʻi ai e tamai mo e faʻē pea mo ʻetau fānau. Ka ʻoku ʻi ai e ongo uma lalahi ʻe ua ʻoku na fai fatongia ki he fāmili. Ko e taha, ʻa ia ko e siasi, pea ko e taha, ʻa ia ko e puleʻanga. Pea ʻoku ʻi ai leva ʻa e ngaahi ʻū organizations pē ia ʻoku nau tuʻu tauʻatāina ke tokoni ʻi hono fakaʻinasi ʻo e fāmili. Tau ʻomi e kiʻi fakatātā ko eni. Hangē ko e ngaahi ʻū pisinisi. Hangē ko e ngaahi pangikē. Ko e ngaahi ʻū meʻa kātoa ko ia ʻoku nau tuʻu takai ke fakaivia e fāmili. Hangē ko e polokalama ko ia ʻoku ʻiloa ʻi Tonga ko e OTA. Ka ʻoku ʻiloa ia ko e fānau ʻa e Taʻahine Kuini ʻa e Kuounga Fonua. Hangē ko e kiʻi kōmiti ʻa ia ʻoku nau tuʻu ke tokangaekina ʻa kinautolu ʻa ē ʻoku poʻuli honau ngaahi fofonga. Ko e ngaahi ʻū meʻa kātoa ko eni ʻoku hangē ia ko e tuʻu tauʻatāina ʻa ʻIkale Vākai ke tokoni ki he ngaahi fatongia ko eni, ʻa ia ʻe lava ke maʻu ai ha kahaʻu lelei ʻo e fānau. Ko e ngaahi lelei ia, ʻa ia ʻoku fakaʻamu ʻe he tamai pea mo e faʻē kotoa pē. ʻIkai ke ngata pē heʻetau hanga poupou ʻa e fatongia mahuʻinga ko eni pea mo e taumuʻa mahuʻinga ko eni ʻo e palani ʻo e fakalakalaka taʻengata ʻa e ʻOtua. Ka ʻi he toe taimi tatau ʻoku tau hanga fakafeʻiloaki mo fakamaheni ʻa e fānau ke lava ke maʻu ha ngaahi lelei ʻa ia ʻe tuʻuloa ki heʻenau moʻui. Hangē pē ko e kiʻi fakatalanoa ko ē ʻa ē naʻa ku fai ʻanenai pea ʻoku ou tui ne lave mai ki ai kotoa e kau tangata. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga e polokalama ko eni ia ke ne hanga tuku hifo ʻa e ngaahi fatongia ʻa ia kuo fuesia ʻe he mātuʻa. Pea mo e fatongia ko ia ʻo e siasi ki he fānau. Mole ke mamaʻo. Ka ʻoku ʻuhinga pē eni ko ha tokoni. Sino e meʻa ʻa ia ʻoku lava ke maʻu ai ha faingamālie ʻo ʻetau fānau ʻi Tonga. Ke maʻu hanau ngaahi kaumeʻa, pea ka hoko ke nau mali, ke nau lava ke haʻu ai ki muli ni, ʻo langa honau ngaahi fāmili, ʻi he taimi tatau ʻoku nau lava ke tokoniʻi ai honau ngaahi fāmili ko ia ʻi Tonga. Sylvester, ʻoku ou laveʻi pē ʻi ʻAmelika ni. Kapau ʻoku ʻi ai ha kiʻi talavou ʻoku ne maʻu ha mali, ʻa ia ʻoku ou fakatokangaʻi kuo ʻosi hoko tāliunga fiha e meʻa ko eni ʻi ʻAmelika ni, pea mo ha kiʻi finemui pea mei Tonga. Ko e māhina pē nai ʻe tolu pe fā, kuo lava ke maʻu ʻa e pepa ko ia ʻa e kiʻi tokotaha ko ia. Pea ʻoku kamata leva ʻa e kaka ʻa e moʻui ʻa e tokotaha ko eni ʻi he ngaahi fakalakalaka mo e ngaahi faingamālie ko ē ko ē ʻo ʻAmelika ni. Hangē pē ko ʻeku lave ʻa e kiʻi talanoa naʻa ku tuku atu ʻanenai. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ʻo ʻeku fai e talanoa ke pehē ke tukuakiʻi ai naʻe ʻi ai ha tōnounou ʻi he fatongia ʻo ʻeku ongo mātuʻa. Pe ko e fatongia ʻo ʻeku pīsope kiate au. Ka ko e tokoni ko eni naʻe fai ʻe Lupe, ʻa ia naʻa ʻoku ou nofo ai he ʻaho ni, kiate au ʻoku ou pehē pē, ko e fakafounga eni, naʻe ʻi he toʻukupu ʻo e ʻOtua maʻaku, ʻo ʻuhinga ai ʻa ʻeku maʻu e faingamālie ko ia mo ʻinasi ai he ʻaho ni, ko e ʻuhinga ko e tokotaha ko ia naʻe introduce au ʻe Lupe ki ai pea fakafehokotaki mai, ʻo haʻu au maʻu e faingamālie ko ia ke u mali, ʻo mou nofo ai he fonua. Ko ia pē Sylvester, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e Mataʻi-talu pea ʻoku mou kātaki pē he kei kikī mai ʻa e telefoni ʻo ongo mai, ka ʻoku ou tui mahalo ʻoku fakaava pē he pīsope ʻa e telefoni ʻo kei ongo mai he laine. Ka ko ʻene tuʻu he taimi ni ʻoku ou tui ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e fakakaukau. Ko e hā ʻe maʻu ʻe Tongatapu 7 mei he foʻi polisī fakaʻofoʻofa ko eni, ko e fakamaheni ʻo taumuʻa ke mali. ʻA ia ko e hā ʻe fakalūkufua ki Tongatapu 7 pe ko Tonga kotoa te nau ala pelefiti ʻi he foʻi polisī ko eni e Mataʻi-talu. ʻA ia ko e meʻa tauʻatāina pē foki eni, Sylvester. Ko ia. ʻA e fānau, ko e meʻa tauʻatāina pē eni ha uitou, pea mo e ngaahi mātuʻa. Ka ʻi he taimi tatau ʻoku ʻomi pē ʻa e foʻi polokalama ko eni, ke introduce ia, ʻikai ke ngata pē ʻi Tongatapu 7. Ko ia. Ki Tonga kotoa. Ko ia. Pea ʻoku ʻuhinga ai ʻa hono kole ko eni ʻa Pīsope Fotu, ke hoko ia ko e fakafofonga ʻo e ʻIkale Vākai ʻi he polokalama ko eni pea mei Tonga. Ko ia. ʻA ia kuo ʻosi ʻi ai e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e tokotaha ko eni, ʻi he taimi ʻe tau ai ki Tonga, kuo kamata leva ʻa hono fakahoko, mo hono ʻoatu ʻa e polokalama ko eni, ʻi he founga molumalu ʻaupito ʻaupito. Ko ia. Ki he fānau. Ko ia. Pea mo e founga ko ē ʻenau fetuʻutaki, pea mo e fānau pea mei muli ni. ʻO ʻikai ngata pē foki ʻi ʻAmelika ni, ka ko e ngaahi fonua muli kotoa. Ko ia. E kau tangata, ʻoku ou vakai ki heʻetau taimi, ko ʻene ʻosi eni ʻetau taimi ki he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e fehuʻi ʻe ua ʻoku ʻomai ʻe he kāinga ko eni ʻoku tau fononga mo ia. Ka ʻoku ou kole atu pē ha kiʻi miniti pē ʻe 10 ke mou kiʻi talanoa mai pē ki he kiʻi fehuʻi ʻe ua ko eni pe ko hai te ne tali mai. Ko e ʻuhinga kae lava ke tau fakaʻosi ʻaki ʻetau polokalama he efiafi ni pea tau toki hoko atu leva ʻi he polokalama hoko. Ko e fakakaukau e fehuʻi ʻuluaki, ko e fehuʻi ʻe taha ʻoku ʻomai ko eni, ko ena ʻoku ʻasi atu pē ʻi he lā. Ko e hā hoʻomou lau ki he ongo kaveinga pe taumuʻa mahuʻinga fakapuleʻanga ko eni? Ko Tonga ʻoku pehē ko e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Ko ʻAmelika, In God We Trust. ʻA ia ko fē ʻia naua ʻoku tonu ange? Ko e fehuʻi, ko fē ʻi he taumuʻa ʻa ʻAmelika, pea mo e taumuʻa ʻa Tonga, ʻoku mou fakakaukau ʻoku tonu ange? Mālō ʻaupito, ʻe Sylvester, ʻoku pē, ngā pē ki viti. ʻOku na tonu lōua pē naua. Na tonu lōua pē, mālie. ʻOku tonu pē In God We Trust ʻi ʻAmelika ni. Ko ia. Pea ʻoku tonu pē ʻa e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa ki Tonga. Ko e moto ia ʻo Tonga. Ko e nounou taha pē ia. Pea nofo leva e fonua ko eni ʻo lalava ʻene taumuʻa ngāue mo e vīsone ʻi ai. Ka ko e meʻa pē ʻoku mahuʻinga ia ki heʻeku sio ko ē ʻaʻaku, ʻoku na fakatou tui pē ki he ʻOtua. Neongo ʻa e ngaahi fakaʻuhinga fakapolitikale kehekehe. Ka ko ʻene tuʻu ko ē ʻa e ongo foʻi moto ko eni, ʻoku tonu pē ʻa e In God We Trust ia ki heʻene tuʻu ko ē ʻi ʻAmelika ni. Pea tonu pē ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa ʻi he ʻelemēniti kotoa pē ʻo e moto ko ia ki hotau fonua ko Tonga. Mālō. ʻIkai ke u fanongo atu au kia koe, Sylvester. Kātaki, ko e, ʻe ʻi ai ha tānaki mai pe te u hoko ki he fehuʻi fakaʻosi. ʻO, ko Tēvita ʻoku feinga ke lea mai ka ʻoku ʻikai ke ongo mai. Malanga mo Tēvita, ʻoku fakamoʻui mai pē hoʻomo audio kapau ʻoku mo tānaki mai. Ko ʻene kapau ko ha tānaki ʻa Tēvita, Sylvester. Ko ia, ko ia. Ka ʻosi tali atu pē haunga ia ʻe fehuʻi ʻe tokosi. Ko ia. Tēvita? Naʻe ʻi ai ha tānaki? Ko eni ʻoku ongo mai. Oh, okay. Ia. Ko e fehuʻi ko eni, ko e fehuʻi fakapoto foki. Ko e tama, ko e pē ko e tama ko eni, ko e tama poto ʻaupito e tama. Ko e foʻi meʻa mahuʻinga, ʻoku ʻi ai pē ʻOtua ʻi ʻAmelika, pea toe ʻi ai pē mo e ʻOtua ʻi Tonga. Ko e kau foʻi meʻa mahuʻinga ia. Ko e foʻi meʻa pē ʻoku na kiʻi anga kehekehe ai, ʻoku pehē, ko Tonga ia, ʻoku fakatofiʻa Tonga ki he ʻOtua. Ko e tuʻu ko ē ʻAmelika, In God We Trust, ʻoku tautolu ia, ko ʻAmelika ia, ʻoku ʻikai ke fakatofiʻa ia ki he ʻOtua, ʻoku fakafalala pē ki he ʻOtua. Ko Tonga ʻoku tofiʻa ki he ʻOtua, ko hono ʻuhinga, ʻoku hiki atu pē meʻa kātoa tuku ki he ʻOtua. Ko ʻAmelika ni, ʻoku mau tofiʻa pē mautolu ʻi ʻAmelika ni ka ʻoku mau falala atu pē ki he ʻOtua ki ha meʻa ʻe toe fai mai. ʻO kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ke ma. Ko e anga pē ʻeku kiʻi talanoa pē ʻaku ko ʻeku tehina ʻoku fehuʻi mai. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ko e ʻuhinga, ʻe sai pē ko e ngaahi fehuʻi kātoa ko eni, ko e ʻuhinga ko ʻetau kau fanongo. Mou fehuʻi mai he fakaʻosiʻosi e polokalama pea ʻoku te mau feinga pē ke, ko ʻene maʻu pē ha kiʻi faingamālie te mau talanoa ofi atu ai. Te pulu ka pē ai. Ko ia. Ko e fakakaukau fakaʻosi ko eni kuo ʻomai he tokotaha ko eni, ka ʻoku ou tui mahalo, pe lava ke ʻomai pē ha kiʻi tali ki ai ke fiemālie e tokotaha ko eni. Ko ʻetau fakaʻosi ia he efiafi ni. Ko e fonua Tonga ʻoku fuʻu siʻisiʻi fau hono kelekele, ko e tupu ʻa e kakai ʻoku fuʻu tokolahi fau ki he kelekele. Ko e tupu ʻa tahi ke ne fakangoto ʻa e fonua, ʻoku ʻikai lava ia ke taʻofi. Pea pehē ki he hake ʻa e faʻitoka tapu, ke ne ki he kāinga mo e toʻutupu, ʻa ia ʻoku ne uesia e toʻutupu mo e kahaʻu ʻo Tonga. Kae tupulaki pē taʻengāue mo e tukuhāusia, ke toe lahi ange he taʻu kotoa pē. Fuʻu lahi e ngāue ia ke fai, he ʻoku hanga mai e puleʻanga ke fakalele mo tokangaʻi ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga ki he kakai ʻo Tonga. Pea ko e fehuʻi leva eni ʻoku ʻomai e taha ko eni, Ko e hā nai e fakakaukau ʻa e ʻIkale Vākai mo e kau tangata kanititeiti ko eni, ha toe meʻa ʻe lava ke fai ke kakeʻi ai hake ai hotau fonua. ʻE kau tangata, ko e kiʻi lī atu pē ʻa e fehuʻi, kapau ʻoku matalahi, ʻe fuʻu lōloa pea ʻe lava pē ke toloʻi ʻetau toki talanoa ki ai ʻi he polokalama hoko, pea kapau ʻoku lava pē ke fai pē hano tali. Ko e fehuʻi fakaʻosi, ʻoku lahi ʻaupito e fehuʻi ʻoku ʻomai he kāinga, ka te toki, mou toki ʻi lave ʻi vave pē, Sylvester, ko ia. Ke mālie ʻetau kona. ʻIo. Ko ia, mālō ʻaupito. ʻIo. Ko e foʻi fakakaukau ʻoku mau ʻalu atu mo ia ko e resources. Ko ia. ʻIo. Ko e anga ena e fakakaukau ko ē ʻa e kakai ʻi Tonga ʻi heʻene tuʻu ko ē heʻenau nofo. Mahalo ko e tokotaha ko ena mahalo kuo pāhia he nofo Tonga. Pea ko e meʻa pē ʻoku maʻu ʻe hono fakakaukau mo ʻene sio ki ai. Ko e vāhenga 16, te tau hanga tautolu ʻo langa ke vanila mo e kava ke tuʻunga ʻi te ke aʻu ki ai e vanila mo e kava. Naʻa ku sio he polokalama naʻe fakahoko, pea ko e tangata falalaʻanga eni Tonga, naʻe fai e fekumi ki ai. Ko e kilo kava ko ē taha, pea te u hanga pē ʻo toʻo mai. Ko e kilo kava ko ē taha ko ē paʻanga ʻe 100. Pea tokotaha ko eni kapau te tau extract ia paʻanga ʻe 10,000. Mou sio ange ki ai. Ko e vanila ko ē ʻoku ou talanoa ko ē ki ai, ke paʻanga ʻe 80 ko ē pīni. Te tau extract ia ʻe tautolu paʻanga ʻAmelika 300 ki he 500 ki he ʻaunise. Pure extract. Mou sio ange ngaahi resources ko ē, ʻoku ʻi ai pē ia, ka ko e ʻuhinga ko ʻene limit ko ē ʻa e knowledge pea mo e ngaahi meʻangāue, ʻoku nau siʻi pehē ai, ʻoku ʻikai ke toe ha toe ʻuhinga. Kae ʻoku ou kole atu au ʻe kāinga Tonga, mata. ʻOmai haʻamau faingamālie ke mau tokoniʻi he ko ʻAmelika ni eni ko tuʻapuleʻanga, ʻoku teʻeki ai ke tau, teʻeki ai ke hanga ʻe Tonga ʻo fakaʻaongaʻi lelei ʻa e foʻi resources ko ia. Ka ʻoku ne ʻosi show atu kia moutolu e lahi e paʻanga ko ē ʻoku lī atu mei muli ni. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku mau ʻalu atu ki ai, mo eni ko ē ki ai, ki Tonga na, ko e ngaahi founga ia ʻoku teʻeki ai ke tau ngaunu ki ai e puleʻanga. Ngaahi founga ngāue ko ia. Mālō, Sylvester. Mālō ʻaupito. ʻOku te ongoʻi kita, ʻoku te fakaʻofaʻia siʻi hanu lau vavale ʻoku fai mei he fehuʻi ko ena ka ʻoku ʻi ai hono moʻoni. Pea ko e meʻa ʻoku ou loto ongo meʻa ia ʻoku ou fiefia ai he ʻoku ou fakaʻamu ange mai au ia naʻe ʻi heni kātoa e kau tangata kanititeiti, ke nau hanga folahi atu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku nau ō atu mo ia, mo e ʻamanaki ke kapikapi ʻaki ʻa e fiemaʻu ko ena ʻoku vivili mai. Pea ko e kau hangē meʻa ʻoku lave ki ai e fakafofonga. ʻOku ʻasi ko ē he himi, kapau leva ʻoku siʻisiʻi e kelekele, ko hai ʻene lau hotau mahu maʻu mei tahi. Pea kapau leva ʻoku mou ongoʻi e siʻisiʻi e mahu mei tahi, fēfē ʻa e mahu ko ē mei muli. Pea ʻoku ou tui ko e taimi ko ē, ko ʻetau ngāue ko eni, ko ʻetau feinga eni, ke tau hanga fakafekauʻaki ʻa e ngaahi mahu ʻo māmani, ke lave kātoa ai e Felenite ʻAilani. ʻOua te mou loto siʻi, ʻoua te mou loto foʻi. ʻOku ou kole atu tama Tonga tuʻo ngāue, naʻa ku hifo he malaʻe vakapuna ʻo u lele mei ai ki Nukuʻalofa, ʻa e fakaʻofoʻofa ʻa e matala ʻa e sāfa. Ngoueʻi e fuʻu feituʻu kotoa pē ʻoku sāfa. ʻOku tau mai he māhina ka tuʻu ʻa ʻeku koniteina, ko e ʻufi, ko e kahokaho, mo e kape, mo e hā fua, ʻo naʻa mou kole mai kiate au. Ko e ʻū meʻa ʻoku haʻu ko ē mei Tonga. ʻOsi ʻoatu ʻenau silini mo e ngaahi meʻa pē. ʻOku ʻikai ke pehē, ke ʻikai ke ʻi ai ha feingaʻanga ʻi Tonga. Ko ʻeku sio hifo he fakatātā he ʻaho ʻa e ngaahi fuʻu kula ika ʻoku haʻu ko ē kula. Teʻeki ai ke mangoi e ika mei tahi. Ka ko e foʻi meʻa ʻoku ou kole atu Tonga, ʻoua ʻe siʻi ʻamanaki. Tau ngāue he meʻa ko ena ʻoku tau maʻu hena, tau mau ʻalu atu ʻemau kau tangata mo e meʻa ʻoku maʻu mei heni, ko e taimi ko ē fakafetaulaki ai ʻo ngona matamataʻau ko eni. Masiʻi, ko e vave e mapuke ʻa Tonga, heʻikai ke toe hoko mai ha siʻi lau vavale pehē. Ko e tangata ena mei Vavaʻu Lahi. Mou teuteu mai ki ai. Pea ʻoku ou poupou atu. Ko e anga pē e kiʻi hū atu Sylvester, ʻoku ʻikai ke u tui au ia ko e taʻeʻamanekina ʻi Tonga. Ko e fonua ia ko ena, ʻoku fakatofiʻa ko ē ki he ʻOtua, ʻoku Ko e hā e meʻa ka tau taʻeʻamanekina ai ki he ʻOtua ko ia. Pea ko e meʻa ē ʻoku talahumaki atu he ʻIkale Vākai. Tonga, ʻoua te tau tuku ki tuʻa e ʻOtua mei heʻetau falalaʻanga. He ʻoku teʻeki ai ke tau sio he kanokato ko ē ʻene mana. Kuo tau ʻosi tau pē he talanoa, ka ʻoku hangē pē ʻoku tau pāpākū pē ke ʻahiʻahiʻi ʻa e tāpuaki ko ia. Tuku ange faingamālie ki he kau tangata mei ʻAmelika ke nau ō atu. Pe ko e hā e meʻa te nau lava, ka ʻoku ou tui, ʻe ola lelei ai, pea ʻe kamata leva ke malimali ʻa e ngaahi fofonga ʻoku hangē ko ē ʻoku louloua. Mālō ʻaupito. Moʻoni, moʻoni lahi ʻaupito. Ko e meʻa pē ke fai ko e poupou mai ki he ʻIkale Vākai, ia ʻoange ha faingamālie. Ka lava ke nau mamata ki he ngaahi fai fatongia ko ē ʻa Tēvita, ē? Ko e kau tangata, ko e ʻoatu pē kapau te ʻi ai ha taha ʻe toe tokanga ki ha meʻa kimuʻa ke u ʻoange faingamālie kia Maʻumalanga, ke ne fakaʻosi mai ʻetau polokalama, kimuʻa ke tau mātuku. Kapau te ʻi ai ha taha ʻe fie fakamāʻopoʻopo mai ha meʻa ʻoku ngalo ʻiate koe. Tatau pē ia Haʻunga pea mo Talo. Ko e faingamālie. Ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi pē eni ko e kiʻi meʻa pē ngalo ia au. Ko e kau ia he meʻa ʻoku mahuʻinga ia ʻIkale Vākai e ako. Pea ʻoku ou toʻo e faingamālie ko eni kau fakafofonga mo ʻIkale Vākai. ʻIkai ke mou ʻiloʻi naʻe lava e ako ʻa Silivesitā he uike kuo ʻosi. Ka naʻe ʻikai ke ne tau mai kia tautolu. Pea mau tuʻiaʻi atu koe, siʻo feinga, Silivesitā, ʻoku ke poupou ke taumuʻa ʻIkale Vākai ke ako. Pea meʻapango pē ʻoku ʻikai ke mau maʻu ha meʻa ke fakahoungaʻaki hoʻo ngāue lelei ʻoku fai ka mau laukau ai. Hoko hoʻo kumi ki he ngaahi poto ʻoku ke maʻu. ʻOku ou tui ʻe tokoni ʻa e fāmili, tokoni ʻa Nuʻusila, ka ʻoku ou tui ʻe toe māmangia ai mo Tonga pea mau fakamālō atu. Ngāue lelei. Mālō ʻaupito, ē Tēvita. Ē, kau tangata ko ē kapau ʻoku, ē Talo, ʻoku ʻi ai ha meʻa te ke toe tokanga ki ai ki he Tongatapu 7, pe ko e ʻikai ko ʻetau ʻalu leva kia Maʻumalanga, ke ne tāpuni mai ʻetau polokalama. Oho, foki atu ai pē ko e, ʻoku ou tui ko e fakamatala ʻoku fai. Ko ia. Ē, Tēvita pea mo Haʻunga, ʻoku ou poupou pē seti au ki ai, ko e ʻuhinga ko e ako, ko e polokalama ko ē naʻe fakamaheni ki he mali. Ko ia. Ko e ongo polokalama ia ʻe teke mālohi ʻaupito ʻaupito ia ʻikai ngata pē ʻi Tongatapu 7, ka ʻi Tonga kotoa. Ke maʻu ai ngaahi lelei maʻa e fonua fakalūkufua. Mālō ʻaupito, Silivesitā. Mālō ʻaupito. Ko ia. Mālō ʻaupito, ē Maʻumalanga. ʻO, Haʻunga, ʻoku ʻi ai, naʻe ʻi ai ha meʻa naʻa ke tokanga ki ai, pe ko ʻIkai, ʻikai. Tau feʻunga ai. Mālō. Tau feʻunga ai. ʻOfa atu, Maʻumalanga. Ko ia. Mālō. Maʻumalanga, ko e fakaʻosi ena kiate koe. Fakamālō atu ʻaupito Silivesitā Tonga. Fakamālō atu ki he setiō pea mo e meʻangāue ʻoku fakafaingamālie ke fakaongo atu ai ʻa e pole ʻa e kau tangata mei he netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsiti. Ka ʻikai ke lava ke ʻosi e polokalama, kae ʻoatu ʻa e fakamālō kia houʻeiki, kae ʻumaʻā e kāinga Tonga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, mo mou fanongo mai ki heʻetau netiueka. Mau fakatauange naʻe ʻikai ke mau fakalaveaʻi ha loto. Ko e ngaahi meʻa kotokotoa pē ʻoku mau feinga ki ai, ko e ngaahi meʻa ke fakalakalaka ʻaki hotau fonua, pea ʻikai ke ngata ʻi he fakalakalaka hotau fonua, kae lava ke fakalakalaka ai ʻa e tangata mo e fefine kotokotoa pē ʻoku fanongo ki he polokalama ʻa e netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsiti. Ko e puleʻanga tuʻi konisitūtone faka-Kalaisi ʻoku kamata pē ʻia kita. Heʻikai ke lava ke ʻi ai ha puleʻanga tuʻi konisitūtone faka-Kalaisi kae ʻikai ke moʻui faka-Kalaisi hono kakai. Pea ko ia ʻoku ou talamonū atu ki he tamai kae ʻumaʻā e faʻē kotoa pē ʻoku mou fanongo mai, pea mo hoʻomou ngaahi fānau. Tauange ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua pea fakaivia, pea fakafonu homou nima, pea fakaola homou ngaahi feinga, ʻE hangē ko e talanoa fiefia ʻoku fai ʻe Tēvita Ngaluafe Toafa ki he ako ʻa Silivesitā. Fakatauange ke ola lelei e ngaahi feinga ako ʻa e fānau. Pea tupu ha monūʻia ʻi homou ngaahi loto fale. Ko ʻetau netiueka eni, ko e kau tangata eni ʻoku nau pole ke nau lele atu ki Tonga. Pea hangē ko e lea ʻoku faʻa ngāueʻaki ʻe Mateitalo, pea hokoʻi atu ʻa e hala fakakavakava mei ʻAmelika ke aʻu atu ki Tonga. ʻAi fakamolemole atu, ʻai feingaʻi ke fakangatangata atu ʻa Siaina mei Tonga. He ko e ngaahi meʻa kotokotoa pē mei he fonua ko eni, ʻoku tau tui ko ʻAmelika, ko e fonua ia ʻoku nima ʻaki he ʻOtua maʻa māmani. Lolotonga ia, ʻoku puke maʻu ʻe Sētane ʻa Siaina, ke tala ki māmani ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻOtua. Ka ʻoku mau ʻofa atu, ʻofa atu ki he Palēmia kae ʻumaʻā e kau minisitā. Fakatulou atu. Pea tuku ke aʻu atu e ʻofa ʻa e netiueka ʻIkale Vākai ʻo e ʻUnivēsi. Pea mo e Tonga kotokotoa pē, ki he taloni ʻo e Pelēnite. Mālō ʻa e maʻimoa maʻa hotau fonua. Ko ʻemau lotu ia, pea mo ʻemau ʻofa atu kiate kimoutolu hono kotoa pē, leveleva e malanga kae tau atu. Mālō ʻaupito. Kau tangata, ko e lava ia ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, ʻa ia ʻoku lava ke fakahoko atu, pea mei heni, fakatauange pē naʻe ongo lelei atu kiate kimoutolu ki ʻapi na, ʻetau polokalama ko ia ʻIkale Vākai ʻi he ʻUnivēsi, ki he uike ni, pea mou kātaki fakamolemole pē kapau naʻe kiʻi longoaʻa atu ʻetau ngaahi interfere holo e polokalama, ka ʻoku malava pē ke lava ʻo puleʻi mo tuku hifo, ke ongo atu ʻetau polokalama. Fakamālō lahi atu, ko e lahi taha foki ʻetau kau mamata ki heʻetau polokalama, ʻoku nau nofo pē he mītia sōsiale ko e Facebook. Ka ko e ʻuhinga ʻoku laivi taimi tatau atu pē ʻetau polokalama ʻi he Facebook pea mo e YouTube. ʻOku ou fakatokangaʻi hifo e fika ko eni ʻo e YouTube, ʻoku tupulekina ʻaupito ʻa e niʻihi kuo nau afe hake ʻo mamata ʻi he laivi ko ia mei he YouTube. Pe ko fē feituʻu ʻoku ke mamata he polokalama ni, Facebook pe YouTube, mau fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, lava ke tau feʻao mai mo e polokalama ko eni ʻa e ʻIkale Vākai ʻi he ʻUnivēsi. He ʻikai ke lava foki ke aʻu atu ʻa e ngaahi kaveinga mahuʻinga mo fisifisimuʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai e kau tangata, kapau he ʻikai te mou ala mai ʻo tokoni, pea mo ʻave kinaua ʻa e kau kanititeiti ki Fale Alea, ke nau lava fai ha tokoni maʻa e ngaahi vāhenga ʻoku nau talanoa ki ai, kae ʻumaʻā e fonua. Mou poʻuli ā, ka tau toki felongoaki ʻi he uike kahaʻu, tuʻa ʻofa atu.